Ko e matapā palataisi. Tulou, tulou kau Sami Moʻui ki he matapā ʻo palataisi, ʻa e matapā ʻo palataisi. ʻOku talaʻi he kau Mesianiti ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ki he ʻotu motu Pasifiki. Tulou, tulou kau Sami Moʻui ki he matapā ʻo palataisi, ʻa e matapā ʻo palataisi. ʻOku talaʻi he kau Mesianiti ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ki he ʻotu motu Pasifiki. Ko e matapā ʻo palataisi. ʻOi seuke, seuke. Heʻikai te u faʻa lava lau ʻa e ʻamoʻamo atu hono fakavavau. Ka naʻa pehē ʻoku ou tala lakulaku pē ko eni pē te u lea tonu atu ʻoku ʻikai ha toho ʻoku taʻe ha tatau. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha sola taʻetui kiate au pea feinga ke tuʻi tumutumu talau. ʻO mamata tonu hifo ki heʻene tuʻu maau ʻa e fonua mo hono ngaahi lanu. Tala atu ʻoku fuʻu tō atu. Moʻoni lau ʻa Punake fisifisimuʻa atu. Tau ʻaʻeva ʻi hono maama ʻo ʻilo meʻa masani ai. Ke ongo mai e taʻengata ka kite fonua ko langi ʻi he matapā palataisi. Moʻoni lau ʻa e taʻahine Sūneni. ʻOku siʻisiʻi ʻeku lea ki ai. Ka ʻoku ʻamoʻamo atu hono fakaʻofoʻofa mo hono masani ko e matapā palataisi. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia ʻi ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga, ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia ʻi ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga, ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. Ko e matapā ʻo palataisi. Ko Hōtele Pōtelefusi ia mo e Malaʻe Vakapuna ko e fakalahi ia teunga fonua. ʻOku talitali ai ha kau folau puna hifo mo ha kau fononga tuʻa. Ko ʻenau haʻu ʻo lilingi mai maʻa e fonua. Ko ia foki ʻe lito e maʻimoa fisifisimuʻa. Pea hangē ha vai kuo tō ʻi Vaimuʻa pea fauniteni ʻoku mapunapuna ki ʻolunga. ʻO mama ʻi Lāvale mo e tuʻa pea lave ai kita ko e kainanga e fonua. ʻI he maʻimoa ʻa e Kingi Vilitua, ko e matapā palataisi. Papa ua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlo vahae pea mo e hifofua ʻi Seisa ʻe kuo tukulua, muli foʻi ʻa e ahi mo e vunga. Papa ua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlo vahae pea mo e hifofua ʻi Seisa ʻe kuo tukulua, muli foʻi ʻa e ahi mo e vunga. Ko e matapā palataisi. Puna Matavai Matangi Mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki hoʻo vava. ʻIo, holo pē misi ki hoʻo vava. Puna Matavai Matangi Mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki hoʻo vava. Holo pē misi ki hoʻo vava. Ko e matapā palataisi. Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he tala fakatapu kotoa pē, ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei heni. Talangata ʻiate au fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai e polokalama Fika 18 pea mo ʻEtoate Lavulavu ʻi he kaveinga tau liliu ki ha Vavaʻu ʻe toe koloaʻia ange. ʻOku ʻi heni foki pea mo ʻEtoate ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni pea mo e fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na. Pea feituʻu ʻoku ke lava fanongoa mai ʻetau polokalama he efiafi ni, ke kau mo kimaua, ʻoku ʻoatu e talitali lelei mo e talitali loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku lava ke kau mai mo kimaua ʻi he kamataʻia ko ia polokalama Fika 18, pea mo ʻEtoate Lavulavu. Taimi tatau pē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa ʻEtoate ʻi he laine. Mālō e tau maʻu ʻa e efiafi ni, ʻEtoate, pea mālō e ngāue pea mei Tonga na. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻi Tonga na, ʻoku ou ʻiloʻi mahalo ko e ngaahi taimi femoʻuekina atu eni lele ko ē e ngaahi kemipeini, Pea mo e ngaahi fatongia kehekehe. Pea mou fēfē hake, ʻEtuate, fēfē hake ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e kemipeini ki he fili ko ia ʻi Nōvema? Solo, ʻoku fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa, pea ʻoku mau Kātaki pē mahalo kiʻi, hangē ko e lau ko ē meʻa kiʻi tatepo ʻa e ʻinitaneti, Lavu pea mei Tonga. ʻA e, ʻomai pē ha kiʻi miniti pē, ʻoku ou tui pē te foki mai pē ke hoko atu ʻa e fakatalanoa ki he polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, mou fakamolemole pē ʻi he taimi ʻoku hoko ai ʻa e fanga kiʻi palopalema fakatekinikale pehē ni. Ka ko e faʻahinga meʻa pē ia ʻoku hoko maʻu pē ʻi heʻetau polokalama ngāueʻaki mo fakafalala ʻi he ʻinitaneti. Ko e taimi pē ʻoku kiʻi tō lalo ai ʻa e ʻinitaneti, tatau tefito ki he taimi ʻoku tau polokalama ai pē mei Tonga, ko e taimi ia ʻoku palopalema ai ʻa e ngaahi polokalama pehē ni. Kae kehe, ko e lolotonga ko ē ʻetau talitali kia ʻEtuate, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e motu ʻene ʻinitaneti, pe ko e motu ʻene ʻinitaneti, pe ko e mate mai ʻa ʻene, pe ko e ʻosi e maka ʻene telefoni, ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻikai ke fuʻu fuoloa mei heni, kuo lava ke toe foki mai ʻa ʻEtuate. Kau kiʻi ʻoatu pē mo ha kiʻi foʻi fasi ke tau kiʻi talitali ʻaki, kau lolotonga ko ia kau kiʻi hū ʻo vakaiʻi ki he tangata pe kuo ke te log in mai pē. ʻO, ko eni. Solomon ʻe mate mai ia, ē? Ko ia, naʻe kamata pē hoʻo lea mo ʻene motu mai mei Tonga na hoʻo fetuʻutaki, ko ia, ha palopalema. Ka ko ena ʻoku ke ʻi he laine. ʻIo, mālō ʻaupito ka ko e hūfanga pē fakatapu mo e mālō e Laumālie ʻa houʻeiki pea mo e kakai e fonua. Solo ko e mālō atu ē, maʻu e faingamālie, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ke fuʻu moʻua pea lahi mo e ngāue. Ka maʻu ko e faingamālie ko e efiafi ni ko e fakamālō lahi atu ē. Mahuʻinga foki ke meaʻi e kakai e fonua ʻete vīsone mo e misi pea mo e ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku fiemaʻu ke fakahoko ki he vahefonua Vavaʻu. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ke ʻi ai ha meʻa ʻe lava fai ai ʻetau fetuʻutaki. Pea fakamālō atu ai ʻi he VPON mo e tokoni lahi ko e sio ko ʻetau polokalama ni hono 18. ʻE fuʻu taimi lahi ʻaupito. Taimi lahi ʻaupito ko e kiʻi taimi siʻisiʻi. Ko e fakamālō atu ai. Ko e tuʻu ko eni naʻa ku vakai hifo ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, ko u hanga huluʻi atu ʻi he screen ʻoku ʻi ai ʻa e letiō ʻoku fakalahi ki ai ʻa e ngāue ko ia ʻa koe, ʻoku ui pē ko e People's Radio 88.1, letiō ʻa e kakai. ʻA ia ʻoku, lolotonga leka kiʻi talanoa mai muʻa ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai e letiō ko eni pea mo e taumuʻa ʻoku ke ngāueʻaki ʻa e letiō ko eni, ʻo tānaki atu ki he ngaahi letiō ko ia ʻoku ʻi Tonga na ʻi he ʻoku lava ke mou ngāueʻaki hangē ko e letiō ʻa e Tonga Broadcast, ko e letiō ko e Broadcom. Ka ko e hā e tuʻunga ʻoku ke fakataumuʻa ki ai e letiō ko eni, 88.1? Ko e letiō foki ko eni Solo ko e kau letiō motuʻa ʻaupito ʻaupito eni. ʻA e foʻi frequency ko eni, ʻa e 88.1 FM. Ko ia. Pea ko e tukuʻau mai ʻo e letiō ko eni, ʻoku ʻikai ke u, ʻoku mahino pē meʻa ʻa e kakai ʻa e letiō ko eni he ʻoku kiʻi lava kiʻi mavahe ange ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, naʻe kau he ngaahi fuofua FM letiō, naʻe lava ngāueʻaki mei ai. ʻA ia ka naʻe ʻi ai ʻa e feituʻu naʻa nau hanga maʻu ʻa e foʻi fika ko eni, 88.1 FM. Ko e letiō naʻa ku ʻuluaki maʻu ʻe au ko e 898, ko e 89.5 FM. Pea naʻe ʻi ai leva ʻa e kiʻi tō kehekehe ai ʻo mole e letiō ia ko ia ki he Siasi Uēsiliana. Pea u feinga leva ai ke ʻi ai hano fetongi ʻo maʻu mai ai e letiō ko eni, ʻa ia ʻoku laiseni pē ʻa e letiō ko eni ʻiate au. Pea ʻosi maau hono ngaahi meʻa. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ke maʻu ʻa e laiseni ko eni ke te lava fakamafola lea. Ko e letiō ko eni ʻoku maʻu kakato ʻa Tongatapu ni kātoa. Maʻu mo ʻEua kātoa. Toe maʻu mo Haʻapai kātoa. Toe maʻu mo Vavaʻu kātoa, aʻu ki he ʻotu motu. ʻA ia, ko e letiō ko eni ʻoku fai fengāueʻaki ai, ʻoku kiʻi mamafa foki he ko ʻetau kolosi ki he ngaahi feituʻu ʻoku toe mamaʻo ange. ʻA ia ʻoku tuʻu he taimi ni, ʻoku tolu ʻaki eni ha letiō ʻi Tonga ni. Ke aʻu ki he ngaahi feituʻu ko eni. ʻA ia ko e letiō ʻuluaki, ko e letiō AM ʻa e puleʻanga. ʻIkai foki ha toe FM 90 ʻa e puleʻanga ʻi Vavaʻu. Naʻe vela fale ko ē pea ko eni ʻoku toe ʻi ai e letiō nautolu ai. Toe vela foki mo e 88.6 naʻe tuʻu ʻi Vavaʻu. ʻOsi vela mo ia ai. ʻA ia ko ʻene tuʻu leva he taimi ni ko e letiō ko eni, ko e letiō pē ko e 87.5 FM ʻa Katalina mo Maka. ʻOku lava ia ʻo aʻu ia ki ʻEua, Tongatapu ni kātoa, Haʻapai mo Vavaʻu. Tatau ia mo AM, pea tolu ʻaki eni e letiō ʻoku lava kolosi ʻo aʻu tatau ki ai. Leʻo lelei pē tatau pē mo e ongo letiō ko ē. Ko e 88.1 FM. ʻA ia ko e letiō ko eni, ʻe fakahingoa pē ia ʻe au ko e letiō ʻa e kakai, maʻa e kakai, ki he kakai. Ko hono hingoa totonu lōloa ai, ka ʻoku ʻai pē kiʻi nounou, letiō ʻa e kakai. Ka ʻoku fakataumuʻa pē ia ke tokoni e kakai, koeʻuhi ko ʻetau fetuʻutaki, mo e fakaʻamu ʻe lava ke maʻu e faingamālie mei he masiva ʻo aʻu ki he tuʻumālie. ʻA eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau faingamālie, ke ʻi ai hanau sēniti, ka ʻoku nau fiemaʻu ʻenau ngaahi fanongonongo, ʻenau ngaahi tuʻuaki, pe ki heʻenau ngaahi meʻa fakaʻeiki, pea lava mo e sio pē ki he taimi ʻe ʻi ai ha taimi ia ʻe holo ai fuʻu pou ia ha letiō ʻe taha, ko e pē ha letiō ke te kava atu ʻa Vavaʻu mo Haʻapai ʻa hoko ʻa fakatuʻutāmaki. Pe ko ha ngaahi fakaevaha ʻe hoko. Pea toe tokoni ʻaupito pē ki he kau kanititeiti kotoa pē ʻi Tonga ni ʻoku nau fie lele. Ka ʻoku ʻi ai ha faingamālie ʻoku ʻikai ke maʻu ha sēniti. ʻOku ʻatā pē letiō ko eni ʻa e kakai ke nau ō mai ʻo ngāueʻaki. Ke tokoni ke aʻu atu ʻenau ngaahi pōpoaki ki he kakai. Naʻa vai ʻoku nofo pē mo ʻene fakakaukau ka ke lava ke ʻi ai haʻane sēniti ke ʻalu ai ha letiō ke fakaheka atu ai ʻa hono loto. Pea faifai pea tō ia he fili ko e ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ngāue ke aʻu taki ki he ngaahi feituʻu ko eni ʻoku fiemaʻu ke aʻu taki ki ai ʻenau ngaahi pōpoaki. Pea ʻoku fakataumuʻa pehē pē ʻa e letiō ko eni ke fakafaingamālieʻi ʻa e ngaahi ongoongo, pea aʻu pē ngaahi meʻa ʻi Fale Alea, ngaahi meʻa fakapolitikale, ngaahi meʻa fakalotu. Pea mo e fakaʻamu foki ʻe taha ke tau lava foki ʻo ʻi ai ha hala fakakavakava mei Tonga ni ʻa tautefito ki Vavaʻu ke mau lava fetuʻutaki atu mo kimoutolu ko ē ʻi Nuʻusila, pea ki ʻAositelēlia, pea pehē foki ki ʻAmelika. Pea ʻoku lava he, ʻa ia ʻoku fai e kole ko eni kiate koe ke tau fengāueʻaki. ʻA ia hangē ko eni ko hoʻo vaʻa ke, ko ia, ko e mītia, ko e VPON. Ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku ke fai he VPON, ʻe fakalele ʻe mautolu he letiō. ʻE lava pē ke huka ʻo lele taimi tatau. Pe te lava pē ʻo toki ʻosi hoʻo polokalama, pea toki fakalele. ʻA ia ʻoku mau hanga ʻo huka atu kiate koe. Pea pehē foki te huka ki he tukufonua maʻa Tonga, ki ʻAmelika. Kia Veamoni Lautaʻa, ʻoku huka mo ia ia. Ka ʻe malava pē ke na lele fakataha, lele fakataha ʻi hoʻo founga ko ē ʻoku ke fakalele ai, pea ʻe lava pē ʻo lele fakataha pē mo e live pē mo e letiō ʻi Tonga ni, ke tau lava fakahoko ia. Kae kehe ka ko e taumuʻa pē ʻa Solo ke fakamāfanaʻi ʻa hotau vā fengāueʻaki ʻi he fetuʻutaki, ʻi Vavaʻu, tautefito ki Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua pea mo Niua pea mo Tongatapu ni, ke māfana, ke māfana ʻaupito ʻaupito. He ʻoku mau ʻilo foki ko e anga ʻeku tui, ko e tokoni lahi ko ē ʻoku fai taha ki heʻemau nofo ʻi Tonga ni, ʻoku fai mei moutolu muli. Kakai Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika. Pea fai foki fakakaukau ko eni ke ʻai ke māfana ʻa e tafe ʻa e fetuʻutaki, mo hokohoko pē. Pea aʻu ki he loto fale kotoa. ʻIlo pē foki Solo ko e paha ko e peseti ʻe 30 pē kakai ʻi Tonga ni, ʻoku ʻi ai ʻenau telefoni toʻotoʻo. Pea ʻoku ʻi ai leva e niʻihi ia, ʻoku ʻikai pē ke nau tali nautolu ki ha telefoni, fakahela ia nautolu ai ko e tā atu ha taha ki ai. Pea lahi pē mo e niu ko. ʻOku ʻi ai, ʻoku ʻi ai e fuʻu peseti ʻe 70 ki he 60 tupu lahi. ʻOku ʻikai ke tau lava nautolu mātā ʻa e ngaahi polokalama ko eni ʻoku lele ʻi he ngaahi founga ko eni ʻoku tau maʻu ki he Facebook. Ka ʻoku nau maʻu ʻe nautolu letiō. ʻOku ʻi ai ʻenau letiō ʻe nautolu ʻoku nau fanongo mei ʻapi. Pea ʻoku maʻu leva ia ʻi ai. ʻA ia ʻoku mau meimei hanga ʻo ʻai ke toe tā toʻo ua. Hangē ko eni ko e polokalama naʻe ʻosi fai he ʻEiki Minisitā ʻaneuhu, ʻoku fakatātā pē ko ʻaneuhu. Honourable Piveni Piukala, Minisitā Polisi. Naʻe ʻi ai homo hiki ʻaneuhu. Kuo ʻosi tā ia mautolu. Mau hanga mautolu ʻo replay ia, pea kuo ongo kātoa ki Tonga ni kātoa. ʻOsi tā mai tokotaha ia, ʻohovale tokotaha ia nofo tokomololo. Eni ʻohovale ʻana ia he lea mai ko e ʻEiki Minisitā mei ai. Ko e tama pē ʻoku maheni mo au. Ne fanongo letiō ia ko e tokotaha mei Haʻateiho naʻa ne tala mai naʻe fanongo ia ai. Ko e tama taha mei Tofua ko e faifekau. Ne ʻilo ia au pea ne tala mai kiate au. ʻOku leʻo lelei, sai ʻaupito ʻaupito ia he ʻai mai ʻa e polokalama ʻa Piveni ʻi he letiō. Ko tanga ia, ko e polokalama pē eni ko ʻa Solo. Ka ʻoku mahalo ʻoku hifo ia ia. He manako, ko e tama, ko e pē telefoni ka ʻalu mo e tamaiki. Ka ko e letiō ʻoku fanongo. Ko e sio atu ʻoku mahuʻinga, sio ʻoku ne hanga ʻo fakanofonofo. ʻOku ʻi ai foki pē mo e pepa Kalonikali Tonga, Solo ʻe lele atu mo ia. ʻO tufaki fakauike ua ʻi Tonga ni. Ko ia. Ē, no, ko e ongo meʻangāue ʻe ua. ʻE fakaʻamu pē ke lava ngāue. ʻOku na tuʻu fakataha pē he ʻōfisi. Floor ua ko e Morisi. Morisi Building ko ē ʻi loto Nukuʻalofa. ʻOku tuʻu ai pē, pea fakahingoa pē ko e Letiō ʻa e Kakai, 88.1 FM, mei he taulanga Nukuʻalofa. ʻOku ʻikai ke u ngāue ki loto Nukuʻalofa, ʻoku u ngāue pē taulanga. Ko e taimi ko ē ʻoku ou ʻalu ai ki Vavaʻu, ko e taulanga Pōtalefisi. Pea ʻalu ki ʻEua, taulanga Nafanua. ʻA ia ʻoku ou ngāue pē taulanga Nukuʻalofa. ʻA e fakamafola ka ko e ʻuhinga ia mei ai. ʻA ia ko e tuʻu ia e letiō, pea ko e tuʻu ko e letiō ia ʻe ʻaonga lahi ʻaupito ki Vavaʻu. Pea pehē foki kiate kimoutolu ʻi muli na, ʻe toe māfana ange ai ʻetau fetuʻutaki. Pea ʻe toe hanga ʻo ʻalu atu ai ki ha foʻi kakai tokolahi ange, ʻi he founga ʻoku tau toe fakalahi atu ai ki he letiō. Ko e taimi nounou mei heni, ʻoku huka mo e Facebook ʻa ki loto. Ko ia. ʻA ia ʻoku ke fai ngāue ki ai, pea toe lahi ange kakai ko ē ʻe fanongo ki hoʻo polokalama. Mo tau fengāueʻaki ai pē Solo. Ko e anga ia e kiʻi fakakaukau. Ko ia, ko e meʻa foki ʻoku sai ai, ʻoku ʻi ai foki e taimi ʻe taha ʻoku tau anga ʻi Tonga ni, ngaahi meʻalele ko ē ʻoku ʻomai mei Siapani, ʻoku haʻu nautolu ia he faʻahinga frequency ko ē ʻi lalo, 80, 79, mahalo ko e 75, ʻo ʻalu hake ai ʻo ngata mahalo he 89 pe ko e 90. Ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku ʻalu māʻolunga ko ē frequency, ʻoku pau ke te ʻalu kita ʻo fetongi ʻete foʻi tepi pe ko e letiō he meʻalele. Ke lava maʻu. Ka ko eni ʻoku ʻosi tō loto mai pē ia ʻi he laine ko ia ʻoku haʻu ai ʻū meʻalele mei Siapani, pea ʻoku ou tui ʻe lava pē kakai ia ʻo tune in hake ki he, tune on hake ki he 88.1 ʻo fanongo ai he letiō. ʻIo Solo, kamata mei he 87.5, maʻu ia. Ko ia. Ko ia. ʻO hangatonu ai ngata mei he 90. Ko ia. Ko e ngaahi letiō ʻoku nau maʻu lelei ai, ko ʻete tō kita ki ʻolunga ke ʻikai leva ke maʻu ia. Maʻu pē ngaahi feituʻu ni pea ʻoku ʻikai ke maʻu. ʻA eni ʻoku ke talanoa ki ai. Ka ko e letiō ni ʻoku lava maʻu ai meʻa ko eni ʻoku ke talanoa ki ai, ha faʻahinga letiō pē, ʻa ia ko e 87.5. Ko ia. ʻAlu hake ai ia ki he 88.1 FM. Pea mei ai pē ki he 88.6. Pea ʻalu pē mei he 88.6 ki he 89.5, pea ʻalu leva ki he 90. ʻA ia ko e ngaahi letiō ia. Ko ia. ʻA ia ko ʻene ʻosi ia ko ē ha toe taha te ne toe ʻai haʻane pisinisi letiō ko mapuni ʻaupito ʻa e FM ia. Tuku kehe ka te ʻalu kita ki he ʻova atu e 90 tupu ia, 92, 91, pea ʻoku maʻu pē he feituʻu ni, pea ke maʻu feituʻu ni. Ka ko e letiō 87.5 Katalina, maʻu ia. Pea mo e 88.1, maʻu mo ia. Ko ia. Tatau mo e 90. ʻOku ʻi ai foki mo e letiō Nukuʻalofa, ē? ʻA ia ʻoku fā. Ko e 88.6 ia. 88.6 ia. ʻA ia ne tuʻu pē foki Vavaʻu, pea tuʻu ʻe taha heni, ʻosi vela foki ʻa Vavaʻu ia. Ko ia. Pea mo e 90, letiō 90, ʻa e letiō Tonga, ʻosi vela mo ia. ʻA ia ne tuʻu ʻi Fangatongo. Ko ia. Pea letiō ʻe taha ne tuʻu ʻi Niafitaʻi. ʻA ia ʻoku ʻikai ha maʻu te letiō ʻi Vavaʻu, ko e letiō ni ʻa Vavaʻu eni, Vavaʻu ʻoku ʻikai 88.1. Ko ia. Ko e letiō, ʻoku lele toʻu Fale Alea pē he kemipeini pe ʻoku taumuʻa ke lele hokohoko ʻi he taimi kotoa pē ʻi he ʻosi e fili ʻe kei lele pē hangē ko e letiō ko Katalina meʻa ke nau lele fatongia pē ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku lele letiō Solo, ʻoku ʻikai ke te tuʻu, ʻoku lele houa 24, tatau pē mo e letiō Katalina. Ko ia. ʻOku mau lele ʻosi, mau lele houa 24, ʻe ʻikai ke te tuʻu ia ko e foʻi pisinisi ē. ʻE ʻikai ke te tuʻu ia tatau pē pea mo e Kalonikali, mau ngāue ki hono website, ke lava ngāue ki online, pea mau toe lava leva pulusi, fakauike ua. ʻA ia, ʻe taimi nounou pē mei heni Solo ʻoku ʻalu atu mo ia. Ka ko e ngaahi ngāue pē eni, ʻe tuai pē hono fai e ngāue ko ia ko e. Feinga ʻe holo pē ha kiʻi tola, mo ha ngaahi fakakakato ngaahi fiemaʻu, ʻe ʻikai ke faingofua. Ko e ngaahi fiemaʻu kehekehe, ko e foʻi ngāue lahi, mo fakamole lahi, ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Kae fakafetaʻi pē, kei ʻofa mai ʻOtua, ngaahi kakai mo ha niʻihi ke nau siʻi tokoni. Pea ʻoku tau lava ʻi he ʻaho ki he tuʻunga ʻoku fakamāfana, fakafiefia, ʻoku ʻi ai e faingamālie ke tau lava fetuʻutaki ʻi he ngaahi tapa kehekehe, pea fakamāfanaʻi atu e anga e fetuʻutaki. ʻO aʻu ki ʻAmelika. Ko e anga ia ʻe ko ʻAositelēlia. Ko ia. Ko eni. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e talanoa ki he letiō, mo e fakatauange ʻe ʻaonga ʻaupito ki he kakai e fonua, ko e letiō ʻa e kakai, ʻi he ngaahi polokalama ʻe hokohoko atu, ʻo kau atu ai mo e ngaahi polokalama pē mei he VPON. ʻA ia te u kiʻi hoko atu muʻa ko ē, ʻa e foʻi fehuʻi ʻoku ou loto ke u fehuʻi atu pea ta toki hoko leva ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu, he meʻa tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku faʻa saiʻia maʻu pē kakai hono faʻa update mai e meʻa ʻoku hoko, ʻi tautefito ʻi Tonga na ko Vavaʻu ʻoku ke lahi ʻi ai ʻo fakahoko mei ai hoʻo ngaahi ngāue. Naʻe ʻi ai ʻa e pousi public naʻe ʻomai kiate au ke u ʻeke atu. Ko e hā, naʻa ke hangē ʻoku ke vaʻinga pe ko e langa ai e fanga kiʻi fale ʻo iiki pehē ʻi Haʻapai. Ko e tuʻu ko eni ʻikai ke u fuʻu mahinoʻi ʻa e tuʻunga pe ko e meʻa eni ʻanefē, ka ko e tuʻunga ia mahalo ko ha langa tokoni naʻe fakahoko ʻi Haʻapai. Ka ko e fehuʻi mai ke ʻeke atu muʻa kia koe he polokalama ko eni, ko e hā e makatuʻunga naʻa ke langa ai e fanga kiʻi fale iiki valevale pehē ʻi Haʻapai ka ʻikai ke langa ʻi Vavaʻu. Ko e fanga kiʻi fale ko eni mahalo naʻa ku fakaʻuhinga eni he ngaahi fale naʻe tali ki hono langa ia mei he 2012. Ko ia. Ki he 2014. Kapau ʻoku hala ka ʻoku ou tui tonu mo e ofiofi pē. ʻA ia ko e fanga kiʻi fale eni naʻe langa ʻe he puleʻanga naʻe ʻEiki Palēmia ai ʻa e tokotaha. ʻA ia ko e tokotaha ko ia ia ko e ʻEiki Nōpele, pea tokoni pē ki ai ʻa e tokotaha ko e kau fakafofonga e kakai. Ka ko e houʻeiki minisitā ko ē, naʻe minisitā ko ē he ngaahi ngāue lalahi, ʻa ia naʻa ne langa e ngaahi palani fanga kiʻi fale ko eni, ko e langa eni he afā naʻe tō. Ko ia. Ko e minisitā pē, ʻoku kei he Fale Alea pē, pea ko e loto ke u lea ki hono hingoa. ʻA ia ko e tokotaha eni naʻe minisitā ko ē he ngaahi ngāue lalahi he taimi ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo ko e tokotaha naʻe project manager ko eni hangē ia ko e tokotaha mei Vanuatu. Naʻe haʻu ko e muli ia haʻu project manager, ʻa ia naʻa ne design e ʻū meʻa ko eni fengāueʻaki mo e minisitā, mo e tokotaha naʻe CEO pē he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, ko e ʻoku ou loto ke u lea ki he tokotaha ko eni, ko e civil engineer pē. Ka ko e, naʻa nau hanga ʻo design pea lele langa e fanga kiʻi fale iiki matapā taha pē, pea tuʻu pē Haʻapai. Meʻapango ʻoku ʻosi fai taha pē fanga kiʻi fale ko eni. Ka taimi ko ē naʻa mau hū atu mai mautolu, naʻa mau hū atu ʻo kamata minisitā ko e ʻaho 17 ia ʻo Tīsema 2014. ʻO fetongi mo e minisitā ko eni. Kuo ʻosi foʻi contract naʻa ne, ʻosi contract ia ki he ngaahi kautaha lalahi ʻe ono. Pea ʻi ai mo e ngaahi kautaha ia ai, naʻe kei tuku pē naunau ia ai ʻo pikopiko pea taʻeʻaonga. Koeʻuhi ko e tuai e ngaahi kelekele ke maʻu ke langa e ngaahi fale ko eni ka naʻe ʻosi ʻi ai e ngaahi lau naunau ia ko ia. ʻA ia naʻe ʻikai ke u lava hoku mafai, naʻe tatau pē ʻa e motuʻa ni mo e ʻEiki Palēmia ko ia, mo e fakaʻapaʻapa kia ʻAkilisi Pōhiva. Naʻe ʻikai ke tui ia ki he fanga kiʻi fale, naʻa ne kole ke liliu. Ka ko e palopalema, ʻikai ke mau lava liliu, kuo ʻosi fakamoʻoni ai e tokotaha ia ko eni, ʻa e project manager ko eni. Ko e muli ko e civil engineer. Talamai ia mei he civil engineer ia he vakapuna. Kae ʻomai foki ia ke ne fai foʻi langa. Ko ia. Ko e palopalema leva naʻe hoko, he ʻikai ke malava leva ʻo kaniseli konituleki. He lahi e palopalema ki he puleʻanga. ʻA ia ko e meʻa leva naʻe hoko ia. Naʻe ʻosi pē fanga kiʻi fale, naʻe ʻikai ke, mai ʻosi fanga kiʻi fale ia. Ka naʻe toe pē fanga kiʻi fale iiki. ʻA ia, naʻe ʻikai leva ke toe lava ia ke mau fetongi he ʻuhinga ʻosi fakamoʻoni e konituleki ia kimuʻa. Pea ʻalu kovi ai pē fanga kiʻi fale. Ko e taimi naʻa mau hanga naʻe ʻosi ai e kiʻi foʻi contract, naʻe meʻa pē naʻe hoko naʻa mau hanga tukuange e tama. ʻAi atu foki ʻo futefute mai e tama, naʻe mau hanga leva ʻo tuli e tama ʻo tukuange, ʻi he ʻuhinga pē ko e ngaahi palopalema ʻi he founga ngāue e tama muli ko eni. Naʻe lava ke fakamoʻoniʻi ia. ʻIkai ke ne tokanga ke ne ngāue hoko e ʻū palopalema kehekehe ko ē. ʻO pikopiko naʻe ʻosi fetuku mai papa mo e koloa he puleʻanga, puleʻanga ko ia. Pea naʻe lava leva ke fakafisi ia pea foki ia. Pea mau toki lava leva langa e ngaahi fale lalahi. Foʻi foki ko ia, mau lava leva ʻo, kae kehe ko ē, ʻo haʻu ai pē ko ē style ko ia, haʻu ai pē kalasi lalahi ko ia, ʻo aʻu ki he taimi ni. Tuku kehe pē puleʻanga ko eni naʻe toki ʻosi, naʻa nau hanga ʻo hiki fungavaka. ʻA eni ko eni ʻi he, kae fakasiʻisiʻi mai fale, ka ko e funga naʻe fōtaha pē. ʻA eni ko ē ʻo tuʻu holo ko eni sopu mo e ʻotu ko ē mou sio fanga kiʻi fale fungavaka ua. Ko ia. Ko e bathroom ʻi lalo, kae nofo ʻi ʻolunga, ko ia. Ko e liliu ia e puleʻanga ko ē. Ka ko e meʻa ia ʻoku ou tali ko ē ki ai. Ko e meʻa ni moʻoni ʻana. Ka ko e fakamatala atu e meʻa ko ē naʻe hoko ki ai. Ko e meʻa mahalo ki he meʻa ko eni ko e tonga ko e hā e ʻuhinga ko ē naʻe lava ai ko ē ke fakatali e tama ko eni ke ne kolosi mai ʻo fai ai foʻi ngāue, maʻu ki ai Solo. Ko ia. Ka ko e tali ki ai, ʻikai ke u kau au, he naʻa mau haʻu ʻo fakaʻamu ke liliu, ko e ʻikai ke lava ai. Ko ia. Mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ē, ʻe hangē ka lau ko e fehuʻi ia kuo ʻomai, pea ko e tali ia naʻa ku ke ʻomai. ʻA ia ko e project eni ia he afā naʻe fai ia he puleʻanga ko ia, fuofua puleʻanga ko ē 2010 ki he 2014. Pea fuofua puleʻanga ko ia, ko ia. Ia. Pea mou hū atu moutolu ko ia, kuo ʻosi maau e ngaahi aleapau, ʻo mou lelelele kovi ai pē ke ʻosi ki he fanga kiʻi meʻa, ka pea mou toki hiki leva ki he ngaahi fale lalahi. Ko e fale lalahi eni naʻe hoko mai ki mui naʻe kamata pē mui ia. ʻOsi lalahi ngaahi fale ko ia ē. ʻO aʻu mai ki Tonga ni. Ka ko e ʻEiki Minisitā, ko e mahuʻinga pē ke ʻilo pē kakai, ko e fakafofonga fekauʻaki ʻo Vavaʻu, he kakai. Ko ʻene ʻEiki Minisitā ʻi he Potungāue he taimi ko ia. ʻI he moi. Pē ke tau femahinoʻaki pē mo e kakai te lea naʻa nau. He ʻoku hangē ko eni ko e ngaahi meʻa naʻa mau ʻohake he press conference. ʻEiki Minisitā Polisi naʻa ne ʻohake ʻe ia ia. Mo e Public Enterprise ʻi he ʻaho Falaite. ʻA ia ne pehē pē ko e ngaahi lāunga ʻe 70, ko e ngaahi contract. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻosi ʻohake pē au ia, ko e puleʻanga naʻe toki fakafisi. He ko e ngaahi contract ia pea ko e ʻū lēkooti lahi foki ia ko e sitoʻo ia ʻe nautolu mei he ngaahi ʻōfisi. Ko e sitoʻo puli ia ʻū lēkooti ia ko ia. ʻA ia ko e ngāue ko ē anti-corruption. ʻOku kiʻi fetānaki pē au ki ai ia, ki he meʻa ko ia. Te maʻu pē kuinga, ē? Ko ia. ʻOku ou tui kuo ʻosi mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ko ē naʻa ku ke ʻomai. Ko e, ke ta kiʻi hoko atu muʻa, ko e ngaahi pē ko e taimi ke ta hoko atu he ngaahi kaveinga ko eni ʻoku toe. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu he taimi ni, ko e hā kiʻi update mai, meʻa tautefito ki he penisini, ʻoku ou faʻa fanongo pē ʻo seifa ngaahi post he social media, ʻoku kei fai pē ʻa e niʻihi he hanu ʻi he honge penisini. Ko e palopalema ko eni, ko e fakatalanoa foki, ko e ngaahi taha pē kautaha. Ka ko e hā ʻoku toutou hokohoko ai e palopalema ko eni, ko e hā hono, ha faʻahinga solova ke ʻoua naʻa toe hoko e palopalema ko eni ʻa e honge penisini. Ko e palopalema ko eni Solo ko e ngofua pē. Ko e minisitā ko eni ʻi Tonga ni, ko e minisitā ko eni ʻi Tonga ko e ʻa e Leipa. Pea mo e ngaahi langa fakalakalaka mo e puleʻanga, ē, ngaahi pisinisi. Ko ia. ʻE ʻoku tau ui pē ko e minisitā ko e Leipa, ē? Ko ia. Ko e nau taʻetokanga pē nautolu he vakai ko ʻaku ka ke mahino naʻa ʻikai nautolu ʻe anga funga ke fai ʻaki. He naʻa ʻosi hanga pē ʻo fokotuʻu atu he ko e naʻe sai ko e taimi ko ē naʻe lalahi ngaahi fuʻu. Te u toki hanga ʻo faitaaʻi mai e ngaahi fuʻu tangi kē ʻi he taimi ko ē. Lalahi ʻaupito, ʻaupito. Pea naʻe lava pē ʻo siʻisiʻi e ongo penisini. Ko eni foki ia ko e kiʻi tangi kē ʻoku siʻisiʻi. Pea ko e vaka ko ē ʻoku kolosi mai ʻi loto Taulanga Vavaʻu, ʻoku ʻi ai foki e ongo fuʻu punga ʻe ua hanga ʻi ʻUtulei hifo ki Muitalau. ʻOku teʻeki lava fanaʻi e ongo fuʻu punga ē ko ia. ʻE manatuʻi ko e ngaahi vaka lolo ko eni ʻoku ʻalu loloto ʻi ki tahi ʻaupito. Ko e ʻi ke ʻua e mafuli, ē? ʻE tuʻutuʻuʻanga lolo, loloto ʻaupito. ʻA hono faʻu e faʻahinga vaka pehē. Pea ʻoku olo ia ʻi lalo ʻaupito pea ʻoku ke loloto ʻene ʻalu. Kae kehe. Ko e poini ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke ua e ngaahi ongo kautaha. ʻA ia ko e pule feʻunga, ʻoku kiate au ia ʻoku totonu ke fakaʻatā mo ha kautaha ʻe taha ke ua, ke na feʻauʻauhi. Ē? Meʻa ia e kautaha ko ē ke ne fakakaukau ia ʻa e tukuʻanga lolo ʻaʻana. Pale mai ia, ʻoku totonu ke fakaʻatā. Ka nau hanga foki nautolu ʻo fakangatangata pē ke taha ko ē nau pehē ko Vavaʻu ko e kiʻi fonua siʻisiʻi. Ka lele lōua ha ongo kautaha lolo ʻe ua ʻe mole, ʻe bankrupt koā. Ke maʻu. Ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku motuʻa ia. Totonu ke ua pē ko e fonua lahi ʻa Vavaʻu ia. ʻOku ʻi ai e solo e meʻalele ʻoku ʻalu ki Vavaʻu he uike. ʻOku ʻikai ke ʻalu hangē puleʻanga ia ʻo lau e meʻa ko ē. Meʻalele ʻe 20 he vaka. ʻOku ʻalu ki Vavaʻu. He uike. Fakafuofua ko ē ki ai. Ko e māhina ko ē ʻe taha, ta talanoa nai, ta ua e meʻalele 80. Ngā ko ē ki ai. ʻOku fakailifia ʻene ʻalu ʻana. Ka tau haʻu tautolu mei he foʻi sisitemi ʻoku motuʻa. Ko e palopalema ʻikai ke nau ʻilo ki he fanga solo ʻa e palopalema ko eni. He faingofua. Ko ʻetau kolosi ko ē mei Singapoa, kolosi ki Vavaʻu malava pē ia, mo Tonga. Ka ʻoku ʻikai foki ke nau, ko e meʻa ko eni ke fai ha kakai ʻoku alea. Ko e ʻuhinga ke nau poto he alea. Ke nau lava fai e alea ko eni ke lava. Pea ʻikai ke ngata ai, ke nau toe lava ʻe kinautolu ʻo fakakaukau ʻe hā e founga ʻe solova e palopalema. ʻA ia ko e foʻi founga ia ʻe taha. Founga ko ē ʻe taha ia, ke tau hanga ʻo ʻomai hangatonu mei Nuʻusila, ka haʻu e ngaahi fuʻu container. ʻOku fai ia he ngaahi fonua lahi ʻaupito. Pea toe sai ange mo ia, ʻe kiʻi maʻamaʻa ange haʻane kolosi mei Nuʻusila. ʻA ia ko e meʻa foki ia ʻa e puleʻanga ke nau fakakaukau. Ko hai ʻoku minisitā he Leipa, meʻa ia ʻaʻana ke fakakaukau mo e CEO. Pe ʻoku ʻi ai ha taukei ki ai e CEO, mo e minisitā he ʻilo, ko e tau lei tautolu. Ko e founga ʻe taha ia, ko e founga ʻe taha te nau fai, ko e faʻu ha lao. Ki he ngaahi tangikē, mo e ngaahi tukuʻanga lolo, pea mo e ngaahi pausa ʻoku, mo e ngaahi kakai tau fakangofua ke nau hū mai lolo mo e penisini. ʻA ia ko e lao ko ia, ke nau hanga ʻo tau pē ko hono, ke nau hanga monitoa. Ko e monitoa ko e tau pē tau, tau pē ko e toe pē ia, tau pē ko Tongatapu, ko Vavaʻu. Ko ʻene ʻalu hifo pē toe pē ʻe lita ʻe 10,000 pe 50,000. Ko e anga fakatātā. Taʻofi. Taʻofi leva ʻe foki ki control mai he puleʻanga. ʻA hoʻo taimi te ke tukuange, mo e taimi kuo pau ke ke hanga ʻe koe ia, ʻosi ʻota mai ʻe koe ia, ha vaka ke haʻu. He honge penisini leva pe honge lolo. ʻA ia ko e foʻi ngaʻunu ko ia te ke lava fai ha puleʻanga. Puleʻanga kuo ʻosi hala. Puleʻanga ko eni te ke ʻi ai pē mo ia. ʻA ia mahalo tau hanga tautolu ko Nōvema. ʻA ia ko e kiʻi meʻa faingofua, ko e faʻu e foʻi lao fakahū. ʻA ia pehē ni leva. Ko ʻene holo pē ʻa e sitoka ia. ʻA e holo tangikē ia ʻo lou ʻi lalo. ʻA e tīsolo pe penisini. ʻOsi warning mai leva mei he puleʻanga ia. ʻIo, ʻota leva, ka ʻikai te mau toʻo ho laiseni. Te mau? Ko e meʻa ke nau fai ia, fai mo fai ia, te ʻi ai pē lava fai. ʻA ia ko e faʻu e foʻi lao faingofua, fakahū. Te tau hanga leva contract ki he ongo kautaha lolo, hangē ko Tonga ni. Te tau hanga leva monitoa, ka ʻikai te ke, ka kei honge penisini ai pē, te mau toʻo ho laiseni, ka kumi e taha ke take over. Ke ke maʻu e ʻuhinga. ʻE tete leva e tama, ka ko e ʻai noa ia pē, ko e foki ha meʻa ke monitoa atu mo control ʻaki. Faʻifaʻiteliha pē kautaha lolo ia. Ka maha, maha, ka ngine ke, na toki ai. Kapau leva ka ko e fatongia ko ia, pea ʻoku totonu ke ke ngāue ko e savea, ko e hā e lahi meʻalele he feituʻu. Ko Vavaʻu ē ko e fika ko ē ʻoku maʻu ʻe koe ʻenautolu ʻi Vavaʻu, fika ia kuo ʻosi tōmui mamaʻo. ʻOsi liunga ua e meʻalele ko ē ki Vavaʻu, mei he fakakaukau ko ē ʻe lava pē kautaha ʻe taha. Ko e fehuʻi ko ē ki ai, kuo fai he puleʻanga ha savea ki ai, hala fakalelei. Ko e poini ia. ʻOsi fai ai savea ki he lahi ko ē meʻalele. Tataha ʻaki ia liunga ua. Mei he taimi fakamuimui taha ko ē naʻe lava fokotuʻutuʻu ʻa e ngāue ko eni ke lava fakahoko. Ko e ofi ia ki he 2011. 2011 naʻe fai ai e foʻi liliu ko eni. Pe ofi ki ai. ʻA ia naʻe tonu ke fai ai hono faitoʻo e foʻi palopalema ko eni. ʻE tokotaha minisitā ai. Ko e palopalema, ʻave e kakai he ʻoku nau mahinoʻi e meʻa ʻoku tonu ke nau fai. Ko Tongatapu ni ʻe honge penisini Solo. Kamata he ʻaho ni. Hala ki ha penisini, ʻa ia ʻoku foki mo eni, ʻe foki pē ki he palopalema tatau eni te tatu. Ua foki ʻa Tongatapu ni ʻa e kautaha lolo ʻe ua. Ko ʻenau palopalema, ko ʻenau palopalema, ʻikai ke faʻu ha lao. He ko e fatongia ia ʻo e minisitā ʻoku ngaohi meʻa ke ne hanga ʻo fakakaukauʻi pea mo e CEO ʻa e lao ke ne hanga ʻo maluʻi ʻaki ʻa e foʻi fatongia ʻoku ʻoatu kiate ia ke ne tokangaʻi. Pau ke sio ia mata lōloa, tapu mo ia. Sio lōloa. Pea kuo pau ke ʻoatu ha kakai ʻoku nau taukei, ʻoku nau ʻosi poto he pisinisi mo e alea mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻE ʻikai ke ʻoatu tā noa ia pē ʻo mono noa ia. ʻE tāpuni ʻumosi pē. Kai. Tāpuni ʻumosi mo tō ka mau faingataʻaʻia e kakai ia. Kai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke mono noa. ʻOatu ha kakai ʻoku nau ʻilo pea nau lava, he ko e meʻa ko eni te tau alea fakavahaʻapuleʻanga tautolu. Ki he ngaahi meʻa fakavahaʻapuleʻanga. Pea kapau ʻe hū ha taimi ʻe ʻikai ke haʻane teitei taukei taha ni fakalele haʻane pisinisi tuʻa pe ko ha meʻa naʻa ne ʻosi fai. Ke tau fakangalingali atu ai ko haʻane kiʻi ʻiloʻilo ki ai. Ka ko e ke ne foʻi mōmole mai pē ha tangutu. Pe ko e mataʻitohi pe ko e hā. Ka tau ko e mataʻitohi ko e ke ne ʻaho ni taukei eni ke ne ʻilo ha foʻi meʻa ʻe taha. Ke hono fakalele ha faʻahinga meʻa lalahi pehē mo ha fonua. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia Solo ko e foʻi meʻa ko eni hoko ʻi Tongatapu ni, ne ke fakamoʻoni atu e meʻa ko ē naʻa tau ʻosi lea pē he ta polokalama ʻe taha kimuʻa. Ko hono faitoʻo pau ke faʻu e lao. ʻE kau he ngaahi lao naʻe tonu ke lao fakavavevave naʻe tonu ke fakahū he puleʻanga ko eni. ʻA ia lao fakavavevave ke ʻai ʻaki eni. Ka naʻe ʻikai ke fai foki. ʻOsi Fale Alea, tāpuni. ʻA ia te tau kenu ai heni ke ʻosi ʻa Nōvema, hū atu leva ka fakafofonga foʻou ko ē ʻo Nōvema, pea pau lava ha liliu ia. Te nau toki faʻu e meʻa ko eni ʻoku ou tala atu. Pea ko e ʻosi ʻa e honge penisini ʻa Tongatapu ni, ko e ʻosi ʻa mo Vavaʻu. ʻIkai te lava hoko ia, ʻoku ou tala atu kia koe. ʻIkai te hoko honge penisini ia. ʻOku tau mapuleʻi. Ko e ʻuhinga ʻoku faʻu ai ha puleʻanga, ke hanga he puleʻanga puleʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku fakafuofua mo e koloa kotoa pē ko e puleʻanga ʻoku ʻi ai e mafai. Kapau ʻoku ʻilo he puleʻanga e meʻa ke nau fai, ke nau maʻu e mafai ke control e meʻa ke ʻoua ʻe uesia e kakai, fakaʻulia ia, ko ʻene ʻave ki ai ke ne tangutu ai mo e ʻilo ʻa e meʻa. Poini pē ʻaku. Ko ia. Ko e ʻuhinga mahino e fakamatala ʻoku ke fai, mahino mo e palopalema ko eni ʻoku hoko, ko ena ʻoku ʻi ai mo e solution ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ki he fakakaukau ko e penisini. Ka ta kiʻi hoko atu muʻa mei he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko e penisini, pea mo e palopalema ko ia. ʻOku ʻi ai foki e niʻihi ʻoku nau fehuʻi mai, ʻi he meimei ngaahi polokalama kimui ni, ʻoku nau toe foki ʻo fehuʻi mai ki he ngaahi ʻisiū kehekehe pē, kau ai hangē ko Fangatongo, mo e ʻū meʻa pehē. Ka ke manatuʻi pē foki naʻa ta talanoa he ta ngaahi polokalama ʻuluaki ki mahalo ki he nima, naʻa ta meimei tali fehuʻi pē he ʻū meʻa kotoa ko ia. Pea ʻoku ou kole pē ki he kāinga ko eni ʻoku nau kei lele mai ʻū meʻa ko ē foki ki he ngaahi polokalama kimuʻa, naʻe ʻosi fakamaʻalaʻala. Ko e pē kakai ʻa Solo, ʻosi mahino pē ia, pea ʻoku totonu ke ne ʻeke ki he savea. Meʻa faingofua taha ia. Hoko atu heni, ʻalu ki he ʻōfisi savea, ʻeke ki ai, pea mo e minisitā fonua. Pe ko e kōvana ʻi Vavaʻu ʻeke ki ai. ʻA e hono moʻoni. ʻA e ʻuhinga ʻoku ʻikai ai ke tau lava fai, he ko e kelekele ia, ko e kelekele kotoa pē ia, ʻi māmani, ʻi Tonga ni, ʻa ʻEne ʻAfio. Kuo ʻosi ʻi ai e fokotuʻutuʻu ia ki ai ʻa e puleʻanga, he ʻikai lava ia ke lisi he ʻakapulu, ʻikai ke lava ia. ʻA ia ko e ngaahi ʻū development fai ai, ʻoku ʻikai ke, ko e meʻa ia ke fai ai e, ʻoku ʻi ai mo e fakalakalaka ia, ʻoku faʻu ia ki ai, ʻoku ʻosi ʻi ai e mokoi ki ai e Tama Tuʻi. Pea ʻoku ʻosi langa mo Fangatongo, ʻosi mai faʻētaha e kau sōtia, e kau mo e malaʻe e kau sōtia. ʻE ngāue pē he ngaahi ʻakapulu he fakamālohisino mo e vaʻinga he taimi ni. Ka ke tau lava tautolu ʻo ʻai. Kātoa Fangatongo mo ala ki ai. ʻIkai ke lava ia. ʻIo, ka ko e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai ko eni, ʻoku fehuʻi ia ʻi he, ko e hanga pē ʻo ʻoatu ko e ngaahi tokoua eni ʻoku na ʻomai e fehuʻi ko eni. ʻE lava mai ʻena hingoa. ʻIo, ʻomai ko hai naua pe fē ia ke u talanoa ki ai. Ko hai ia. Ko ena ʻoku ʻasi atu pē ʻi he screen, mahalo te ke sio pē ki ai. Ko e Soane Pailate. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku fehuʻi ia he tanu hala. Ko e kaveinga ko eni naʻe teʻeki ai ke ta talanoa ki ai, he ko e ngaahi, he ko e, naʻe kei lele foki hoʻomou hopo, ka ko ʻeku kimuʻa ke ʻalu ko ē ki he fehuʻi, ko e ʻeke atu, kuo ʻosi hopo ko eni pe ʻikai ke, kuo ke loto ke ta ʻalu ki ha ʻīsiu ʻoku kei ʻi he fakamaauʻanga he naʻe ʻosi ʻi ai ʻīsiu pē naʻe hoko kimuʻa. Contempt of court naʻa tau toe foki ai ki he fakamaauʻanga. Ka ko e ʻīsiu ko e tanu hala kuo ʻosi settle e meʻa ko eni, ke ta lava talanoa ki ai pe ʻikai. ʻĪsiu ko ia, ʻe Solo, mahuʻinga pē ke tali ē, ka te u fakalalalala pē, ka ʻoku teʻeki ai ke u hanga pē ke fakamahino. Ko e ngaahi kautaha ʻe tolu, naʻa nau fakaʻilo e minisitā, pea fakaʻilo mo e puleʻanga, ko ʻenau kaniseli e konituleki taʻefakalao. ʻE maʻu? Ko ia, ko ia. Hū mai puleʻanga foʻou nau kaniseli. He naʻe fou pē ʻi he due process kātoa e ʻū meʻa ko eni. Sai. Ko e meʻa leva ʻoku hoko, ʻoku ngāue ki he fakamaauʻanga, ʻoku lolotonga ngāue e loea ʻa e puleʻanga ia, lolotonga. ʻOsi pekia atu foki pea mo e tapu mo e CEO ko ē ʻa e ngaahi ngāue lalahi. ʻOsi pekia atu ia ngaahi uike atu ko ē ki ʻo. Pea ʻoku mafuli ʻa e fakakaukau ko ē ʻa e ongo loea. ʻA ia ko e loea ko ē ʻa e ngaahi kautaha ʻe tolu, ko e tokotaha mei ʻAositelēlia ko e pālangi. Ko ia. Ko Stanton. Ko e loea ko ē mei he puleʻanga, mei he Crown Law pē. Ka kuo ʻosi fokotuʻu mai he Crown Law ki he loea ko ē ʻa e ngaahi kautaha ke nau settle ʻi tuʻa. ʻOua te hoko atu e hopo kae totongi meʻa kuo ala totongi. Pehē ko eni kuo ʻosi totongi mai ha paʻanga ki he ngaahi kautaha ʻoku ʻikai moʻoni ia. ʻOsi ʻi ai pē ngaahi tuʻutuʻuni fakamaauʻanga, ngaahi paʻanga ke totongi ʻe he puleʻanga ki he ngaahi kautaha, ka ʻoku teʻeki ai ke totongi. Ko e ʻatu pē au ia. Ngata pē ia. Ka, ko e tuʻu ʻa e hopo ko ia, ʻoku hangē pē mahalo ko e meimei hopo ko ē naʻe fai ko ē ki he Pangikē Fakalakalaka mo e Pangikē Pule. ʻA ia, ʻi he ʻuhinga ko ia, ʻikai ke ʻi ai haʻaku maʻu, ngata pē ʻi he fakamatala ai. Ka ko e pehē ko ē ʻosi totongi mai ha paʻanga ki he ngaahi kautaha ko eni ʻe tolu, ko e tali ʻikai, ʻikai. ʻA ia ko e fehuʻi eni ʻoku ʻomai ko ē Soane. Ka tā ko e kiʻi fehuʻi ange kia Lavu, ko ʻenau taki 3 pe 4 miliona naʻe ʻosi tali he puleʻanga Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ʻoku ʻi fē e paʻanga ko ia? Okay. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga pehē. Ko e piti ko ē naʻe fakahoko, mahalo ko e fakamatala naʻe ʻosi fai pē kimuʻa, ka ko e fehuʻi mahuʻinga eni. Ko e taimi ko ē naʻe fai ai e tender ki he ngaahi, ngāue ko e fē kautaha ʻe maʻamaʻa taha. He ko e ʻuhinga ko e tanu kātoa. Naʻe, ʻa ia ko e ngaahi, ki he foʻi uta ʻe taha. Ko e toni ʻe nima. ʻA ia ko e ngaahi kautaha ko eni naʻa nau lava ʻo piti pē nautolu he paʻanga ʻe 70 ki he foʻi uta. Toni ʻe nima. Pea award leva ia, naʻe fou pē he procurement due process. Koeʻuhi foki he maʻamaʻa ai. Kae lava ʻo sai ki he kakai. Ko e ngaahi, ko e tuʻu he taimi ni foki naʻe lele e puleʻanga naʻe ʻosi 300 ia. Naʻe ko ē naʻe 70, 300 ia. ʻA ia ʻoku lele ʻo aʻu ki he taimi ni. 300 ia ki he foʻi uta. ʻA ia ko e ke ʻilo pe lava e ngaahi paʻanga ko ē ʻo tanu. Ka ko ʻetau sio foki ko eni ko e sio lōloa. Ko e foʻi feilaulau naʻe ʻikai ke fai, ke lava fakahoko. Ko e pehē ko eni ko e pehē ko e 3, pe ko e 4 miliona naʻe foaki ki he kautaha. ʻI he founga ko ē piti ai ʻe he pule, ʻi ha puleʻanga pē ʻo pehē he taimi ni. ʻOku ʻoange maʻu pē peseti ʻe 20, he taimi ʻoku saini ai e contract. Ke maʻu ē. ʻA ia ko e peseti ʻe 20 ko ia naʻe fakamahuʻinga kuo ofiofi ke 4 miliona ki he kautaha. ʻIkai ke maʻu he puleʻanga ia ʻa e paʻanga ko ia ʻi he taimi ko ia. Ka ʻoku nau fiemaʻu foki ke fakahoko e ngaahi tanu hala. Naʻe ngāue leva ia pea mo e Minisitā Paʻanga, ʻa ko ia, mo e Palēmia, mo e kōmiti pē ia tanu hala ʻa e puleʻanga. Naʻe kau ai pē ʻa e Minisitā Mālōlō ko eni Moi, Sevenitini Tomoua. ʻI he kōmiti ko ia. Kau pē he kōmiti ko ia. Kau pē he kōmiti ko ia. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko ai, naʻa nau hanga leva ʻo ngāue ʻe nō, kae maluʻi he puleʻanga, ʻa e peseti ko ē 20. ke lava fakakakato ʻaki e meʻangāue ʻa e ngaahi kautaha. ʻOku ʻikai ko e tuku meʻa ke nau meʻangāue, he naʻe ʻi ai pē ʻenau meʻangāue naʻe ʻikai ke kakato. Ko e ʻuhinga ko e ngāue naʻe fiemaʻu ke fakavavevave. Pea ko e ʻuhinga ia, naʻe fai ai e nō ko ia kae maluʻi he puleʻanga. ʻI he ʻuhinga ko e peseti ʻe 20. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e pehē ko ē naʻe ʻai ke ʻomai ha paʻanga ko e ʻave ʻi ka hala ia. Hala ʻaupito ʻa e fakamatala ko ē, ka ʻoku ou tui ko e kiʻi fakamaama pē ia ʻe ngata ʻi ai, kapau leva ʻoku ne fie ʻilo ki ai, ʻe foki ʻalu ki he fakamaauʻanga, ko e hingoa e keisi ko e CV 662022. CV 662022. ʻAlu ki he fakamaauʻanga, ʻo maʻu mei ai ʻa e moʻoni. ʻOku ʻi ai kātoa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke fiemaʻu ki ai. Ka te u ngata pē, kapau te ta toe hoko atu, ʻe contempt of court ia. ʻA ia ko e tuʻu ko ia, ʻi he fakakaukau ko eni ke ʻomai, ko e hangē ʻoku felotoi e ongo loea, mei he puleʻanga, pea mo e ngaahi kautaha ʻe tolu, ke sētolo ʻi tuʻa, ʻa ia kapau ʻe lava e foʻi meʻa ko ē ko ʻene ʻosi ia, ʻa e hopo, hangē ʻoku mahino leva he hopo sivile foki. Ko e hopo ko ia, ʻai ke tau hanga fakamahinoʻi ko e sivile, ko e ʻeke paʻanga. ʻOku ʻikai ke fai ha ngaahi pōpula ia, ko e hopo sivile pē ia. Ko ia. Ko e taimi ʻoku tau hopo criminal, ʻuhinga ia ke tau maʻu e ngaahi pōpula mo e paʻanga. Hopo kelekele, ʻuhinga pē ia, ko e kelekele ke fakafoki pe ko e paʻanga ke totongi ʻa maumau. Ko e hopo ko ē ki he sivile, ko e hopo sivile eni. ʻOku ʻikai ha taha ia ʻalu ngaahi pōpula pe hā. Ko e totongi kapau te nau agree ki ai. ʻA ia ko e fokotuʻu ʻuluaki naʻe ʻomai pē mei he puleʻanga. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē te u pehē atu ai, ʻe fiemaʻu ke foki e tokotaha kotoa pē, ko e hingoa eni e foʻi keisi. CV 662022. Ke maʻu? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku fokotuʻu ai e loea e puleʻanga ʻoku nau fai ai e fokotuʻu, ko kinautolu ʻoku tukuakiʻi, ke fai ha totongi huhuʻi ʻo ha hopo. Ka ʻikai ke u lava tali ia. Ko e meʻa ko ē ke tau ala ki ai ʻe hala leva ia. Ke sai pē ke u tala ki ai ko e CV ko ē ʻoku ʻi ai pē hono ʻū miniti. Ka ʻoku ʻi ai leva pea mo e ʻū transcript, ʻalu ia lau ai. Ka ʻoua naʻa faifai, kuo ta ala tau ki he meʻa ʻoku ʻikai totonu ke ta ala ki ai. ʻA ia kapau ko ha taha ia, ʻoku totonu pē ke nau hanga ʻiloʻi ia. He ʻikai ke u lava au ia ke u tala atu. Hangē pē ko e hopo ko ē naʻe fai he pangikē fakalakalaka. Pea mo e pangikē Reserve Bank. Pangikē pule. He ʻikai ke u lava ʻoatu e fakamatala ko ē ʻū meʻa ko ia, e settlement ko ia, ʻoku ʻi ai e ʻū contract ia ʻoku te haʻihaʻi ai kita. Ka ʻoku te fie ʻilo foki kita ki he fakamaauʻanga ʻo request mai ʻū meʻa ko ia. Ke te lau ai kapau ʻoku te fie ʻilo ki ai. Ke maʻu e ʻuhinga. Hangē ko e tama ko ena ʻoku fie ʻilo, mahalo ko e tama pe ko e loea, pe ko e foʻi hingoa eni e keisi. CV 662022. Ko e, naʻa ke talanoa foki ki he meʻa hopo ko ē pangikē fakalakalaka, naʻa ke kiʻi mention hake mo e pangikē pule. Naʻe foki pehē, naʻa ke hanga foki ʻo fakahā he press conference ʻe taha kimuʻa atu. ʻA e totongi, ʻoku totongi ʻaki e loea Tonga pē ʻoku ʻi muli. Pea naʻe pehē ʻe he ngaahi ongoongo naʻe tuku mai ʻosi hoʻo fakahā ia, ʻoku fakaʻilo koe ʻi hoʻo fakahā e fika ko ia, ʻoku fēfē hopo ko ia. ʻOku ʻai pē ke u fakahoko atu, ko e fakamatala ko ē ʻoku loi. Naʻe ʻikai ke u hanga fakahā, ko e fehuʻi ʻaʻaku. ʻA ia ko e fehuʻi naʻe pehē ni. Te tau toe replay pē ko e press conference. Ko e fehuʻi naʻe fehuʻi ki he ʻEiki Palēmia. Ko e ʻū minisitā paʻanga. Ko e fehuʻi naʻe pehē ni. ʻEiki Palēmia, tapu mo e feituʻu na. Foʻi lea ki he foʻi lea. ʻA ia ko e tala atu ko ē. ʻOku moʻoni nai, fanongo ki he fehuʻi. ʻOku moʻoni nai naʻe ʻosi totongi ʻe he pangikē fakalakalaka ʻa e paʻanga ʻe 3.2 miliona ki he tokotaha loea mei ʻAositelēlia. Naʻe loea ʻaki ʻe he pangikē fakalakalaka. Ko e moʻoni nai, manatuʻi ko e tama mītia au. ʻA ia ko e fehuʻi, ko e fehuʻi. ʻOku ʻikai ke lava fakaʻilo ha taha ha fehuʻi. ʻIkai ke moʻua ai. Kapau ko ha public interest. ʻIkai ke te moʻua kita ia ai. ʻA ia ngaahi foki he ko hohaʻa mo e kakai ia pe ko e moʻoni. Ko e tali ʻa e Palēmia ʻio, ʻoku ʻi ai ʻenau ngāue ki ai. Pea ko e moʻoni pē naʻe ʻosi totongi. Ko e hā e ʻuhinga naʻa ku maʻu ai ia, naʻa ku maʻu ʻe au ia mei ha fuakava, Naʻe fai ʻe he sea ʻo e Pangikē Fakalakalaka. Naʻe fakahū ki he fakamaauʻanga. Naʻa ne fakahā. Kapau leva, ko e ʻuhinga pē ʻeku tala atu, naʻe tohi mai ʻa e tokotaha ko e loea ʻa e fakafofonga ko eni. ʻA e tokotaha ko eni, ʻikai ke u hanga ʻo mention ʻa e tohi hono hingoa. Pea naʻe ʻikai pē ke u talanoa ki ha hingoa he press conference. Not at all. Pea u lavea pē taia pehē ko ia. Ka naʻe ʻikai ke u lea ki ha hingoa. ʻA ia naʻe tohi mai ʻene loea, tala mai ka ʻoku ʻi ai e foʻi tohi ko eni. Pea ko e tohi pehē ni. Ko e defamation, ʻa ia naʻe tukuakiʻi ko e lauʻikovi. Defamation. ʻA ia ko e defamation is not a criminal case, ʻoku civil case, fiofio criminal. ʻA ia ʻoku pehē ni. ʻE tohi mai kiate au, ke u kole fakaʻuluaki, ʻoku ne tukuakiʻi ke u kole fakamolemole ʻi he feituʻu tatau. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ke u ʻalu pē ki he press conference, ʻo kole fakamolemole ai naʻe hala ʻa e fehuʻi pe ko e hā e meʻa naʻa ku lea ʻaki. Ko ʻene fiemaʻu ʻe he loea ka. Ua ke u ʻalu ʻo kole fakamolemole in public he feituʻu tatau pē ko ia. Pea ko hono ua ke u fakahā ange ki ai, pe naʻa ku maʻu mei fē ʻa e information ko eni. Naʻe totongi ia 3.2 miliona. Ko e meʻa naʻa ne fiemaʻu. Sai ke u tali ko ē ki ai, naʻe ʻikai ke u tali ʻe au. Ke naʻe ʻikai ke u tali ʻene tohi. Ko hono ʻuluaki, ʻoku mole hoku taimi ʻoku ʻikai ke u tali. ʻUluaki. He naʻa ku lea ki hono hingoa, naʻa ku lea ki hono hingoa, ko e fehuʻi ia ʻaku, ʻoku totonu, ʻoku ui mai, ʻalu atu e kau faiongoongo, ʻoku ʻi ai ʻeku laiseni faiongoongo ʻi Tonga ni. ʻOku ou totongi e membership 250 he taʻu. ʻA ia ma fee fakataʻu. Ke u ʻalu atu ki ai, ʻo hoko ko e ongoongo, tokotaha faiongoongo mei Vavaʻu. Mo Tonga ni pē. ʻOku ʻi ai ʻeku totonu ʻaku ia. Ke u lea ʻaki. Ko e fehuʻi ia, ko e public interest. Pea ke te ke vakai ki ai. Sai. Naʻe ʻikai ke u fie tali ʻuluaki. He ko e totonu ia ke u tali ia ʻe au. Ke u ʻalu ʻo kole fakamolemole ki ai, ke kole fakamolemole ki ai he kuo hala. Ua ia, ʻuluaki ia, ua. Ke u talaange ki ai, ʻa e feituʻu naʻa ku maʻu mei ai, he totonu ke u talaange ki ai, ke meʻa pē ʻaʻaku. Ia, hala vai. Kapau ne fie fakaʻilo, ko e fakamaauʻanga ʻene u tali mai, hā, ke hā ni hala fakalelei ha tikite. Kapau ha tikite, mai. Ka ʻikai ke ʻi ai ha taha ia, ʻikai ke ʻi ai ha moa ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moho ai, ʻikai ke moho ha tunu ia, ki he meʻa ko ia. He ko e lauʻikovi. Ka te u ʻatu ko ē ʻo tala atu ʻa e palopalema lahi ai. He ko e 3.2 miliona ia. Naʻa ku toki maʻu ʻe au ki mui. Ka ʻomai he tokotaha mei he pangikē ʻe taha kiate au. Ko e 4.2. Te ke fakaʻilonga. Toe lahi ange. Toe lahi ange ia. ʻA ia ʻoku ou tui mahalo ko e holoholomui pē, sanga pē ʻene ngali lelei holoholomui pē he atu ai pē. Ke maʻu? Ko ia. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke u fai noa ia ha meʻa. ʻOku ou fai pē ʻi he meʻa ʻoku faʻa lao. ʻOku ou feinga pē ke u tauhi ki he lao, pea u fai totonu, fai pē he meʻa ʻoku totonu. ʻIkai ke u feinga atu ki he fuata. Ko e fehuʻi au ʻe he ko e public interest. Fiemaʻu he kakai ke ʻilo. Pe ko e moʻoni, te ke totongi loa pē he tala tuʻu ʻa e pangikē ko ena ʻi māmani ʻa Tonga ni. Hangē tā naʻe meimei 800 ki he houa. Ko ia. Paʻanga ʻAositelēlia. Kae kehe, mahalo ko e feʻunga e tafaʻaki ko ia. Ko e feʻunga e tafaʻaki ko ia. Ko e kiʻi fehuʻi eni ʻoku toe kole mai taha ko eni ke ʻoatu. Ko e fehuʻi ia he toe foki ki he meʻa. Kau foʻou ʻi Laisani. Totonu ka ʻomai hingoa loi. Kapau ko e hingoa loi ʻikai ke tali ʻe au. Ko e kiʻi fehuʻi eni. Kau foʻou ʻi Laisani, ʻoku ne ʻeke mai kiʻi fakamahinoʻi mai muʻa. Mei fē ia, so. ʻE ka tangi ko ʻene ʻoku ko e fehuʻi mei. ʻOku fiemaʻu ke kapau. Mei fē? ʻOku ʻikai foki ke ʻasi mai e fetuʻu, ka kau foʻou ʻi Laisani, kau ʻoatu pē ʻa e fehuʻi he ʻai ke u ʻiloʻi pe ko hai ke u lava fetuʻutaki ai, kapau leva ʻoku ka hingoa loi pea tuku ia. Ka ta hoko atu au. Ko ia. ʻAi mai hono hingoa, ko ʻene haʻu, ko haʻane fika telefoni ke u fetuʻutaki atu ai ke ʻaonga ha taimi. Ko ia. Ka ko e kiʻi, ʻai mai, ka ko e ʻomai ke u ʻilo tokotaha ko ia, mo ʻene fetuʻutaki, koeʻuhi ʻoku mahuʻinga. ʻOku ʻi ai pē hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga. He ʻoku malava foki ke counter ʻe au ia, ko e lauʻikovi ʻoʻoku. Ke maʻu? ʻE founga ngaahi fehuʻi pehē na. Ko e ʻuhinga ke fakailifia ʻe nautolu. Ka malava pē ʻi he lao ko e fakamamahiʻi he mītia. Ko ia. Ko e ʻomai pē ngaahi meʻa kapau ko e ʻuhinga ko e ʻai fakamoʻoni, pea kapau ko e ʻuhinga ko e kau ia mo ha faʻahi ʻe taha. Tafaʻaki fakapolitikale ko haʻane kanititeiti. ʻOku feʻauʻauhi mo, ka ʻoku sai pē ʻikai, ka ʻomai ki hono hingoa ke u ʻiloʻi ko hai ia, ko hai ʻene nofo ʻi fē, mo ke u lava ʻiloʻi ko hai ia. ʻOua ʻe toitoi mei mui. Ko ia. Ka ko e mahalo ko e fehuʻi eni ʻoku pehē ni ka, ko e kapau ʻoku ʻikai ke tali pē, that's okay. Ko e fehuʻi ʻoku pehē, ʻi fakamahinoʻi mai muʻa pe ko e puleʻanga ʻo Sova, ʻoku ʻuhinga kia Sovaleni, pe ko e puleʻanga ʻo Eke, ʻoku nau kole ke settle ʻi tuʻa ʻa e tanu, ʻa hoʻomou keisi ko e tanu hala. Ko e kole ia, ko ia ia, ke fanongo lelei pē ia. Ko e kole ia mei he loea ʻa e puleʻanga. ʻA e puleʻanga. ʻA e puleʻanga ko ē ʻo Sova. He ko e keisi eni he puleʻanga Sova. He ko e puleʻanga ʻo Eke. Ko e fakaʻilo eni he puleʻanga ʻo Sova, ko e 2002, 2022, ko e puleʻanga ʻo hai ia. Puleʻanga Sova, ko e keisi ai. ʻUhinga naʻa tau hingoa e foʻi fika ʻo e civil case, CV 66/2022. Ko hai naʻe palēmia he 2022? Ko Sova? Ko e tui mahalo ko ena kuo ke ʻosi tali mai ai. Ko Sova ia. Ko Sova ia mo 17, pea ko e ʻuhinga ke ʻoatu ke mahino, ʻoku ʻikai ko e puleʻanga ʻo Eke. Maʻu atu, ē? Ko ia. Okay. Mālō. Ko e foʻi kaveinga fakaʻosi mahalo te ta ʻalu ki ai. Toe pē ta foʻi kaveinga ʻe ua, ko e sio ki heʻeta taimi ʻoku, ʻe ʻosi ʻeta taimi. Ko e meʻa ko ē naʻa ke ʻai he press conference. Ko e tui ko e taha issue naʻa ke hanga ʻo fokotuʻu he press conference. ʻO fekauʻaki pea mo e tuʻu maʻu ʻetau fika ko ʻetau tokolahi. No, mei nofo holo pē taha kilu mātolu, taha kilu tolu mano, pe ko e laine taha kilu tolu afe mahalo. Mei nofo pē ai he ngaahi taʻu ko eni, ʻalu pē toe holoholo hifo ia ʻi he tohi kakai ʻo holo ki lalo. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau toe tupu ʻa e tokolahi ia ʻoku ʻasi mei Tonga na. ʻI ta pē ko e lahi e folau ki muli. Ko e tui mahalo ko e lahi e folau ki muli, ʻoku ʻuhinga ai tuʻu maʻu e meʻa ka naʻe ʻi ai hoʻo fokotuʻu naʻa ke fokotuʻu ki he tokoni palēmia ʻi he press conference naʻa ke fokotuʻu ki ai totonu ke toʻo hono tapuʻi ko ē mo fakangatangata e fika ko ē fānau. Ko e ʻuhinga ka lava ke tupulekina ʻa e kakai. Ka ʻoku ʻikai ke u maʻu lelei ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke fiemaʻu ai ke tokolahi e kakai. Lolotonga ʻoku ʻosi fuʻu lahi pē palopalema pē puleʻanga ia ke feinga ke lava tokonia e foʻi population ko eni ʻoku mou lolotonga ʻi ai. ʻIo, ko e moʻoni pē ia, ka ko e meʻa eni naʻe ʻosi nofo pē fakakaukau tā tuʻo lahi. He ʻoku teʻeki ke ʻohake ia ʻi Fale Alea tuʻo taha. Naʻe ʻohake pē he 2008, mou sio ki he lekooti Fale Alea. Naʻe ʻohanga fokotuʻu ai, ke vahe ha pēpē foʻou kotoa pē ʻe fanauʻi mai. Paʻanga 500. Ka fanauʻi foʻou. Ko e 2008 ia. ʻOku ʻi Fale Alea pē. Naʻe ʻuhinga au ia, ke ʻai ʻo fakaʻaiʻai, ke fakalaka, ke ʻalu ʻa e fika ki ʻolunga. Ke hiki ʻa Tonga mei he taha kilu, tau tangutu ʻi he laui taʻu lahi. ʻE ʻuhinga ʻaku, ʻe ʻi ai ʻaho ia, ke tau palopalemaʻia, ka ʻi ai haʻatau kakai ngāue, tau fuʻu tokosiʻi. Pea mo e tautefito he ava mai ko ē mo e matapā ko ena. Ina ke toli foʻi ʻakau, he ko e kamata foki ke fakaava e toli foʻi ʻakau mei he 2002. 2003, mau kamata ngāue ai ki he haʻu ai ki he 2008 ia. Naʻa ma ʻalu ai mo Teisina Fuko. Ma ʻalu ai ʻalu fakapuleʻanga, kei moʻui pē Samuela Fangaloka he taimi ni ʻAositelēlia. ʻO ne fakaafeʻi ke mau kamata ko ē, ʻa e feingaʻi ko ē ke ō e toli ki ʻAositelēlia. Ko au ia mo Teisina Fuko. ʻE ʻo fai alea ko ē, ma saini ʻuluaki aleapau ʻuluaki. Ke fakaava. Sai. Ko e ʻuhinga ʻaku ia he ʻi ai ʻaho ia ʻe lahi ange ʻo ia ki ai paʻanga lahi. Ka te tau masiva leipa ʻi Tonga ni. Sio? Ko ia. Tau tuku noaʻi pē. ʻO e 2008 ē ki he 2025 ē. Hā e meʻa ʻoku tau hoko. Tangi e ngaahi kautaha ʻi Tonga ni, ka ʻikai ha leipa ia. ʻOsi ia ʻalu e toli. He paʻanga lahi ange foki e toli ia. Paʻanga naʻe toli ia ʻe 30 ki he houa ʻi muli. Paʻanga pē naʻe toli ʻi Tonga ni ʻe nima mo paʻanga ʻe tolu ki he houa. Ko ia. ʻO naʻe toli ki he paʻanga ʻoku lahi taha ia. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko ko ē ʻi Tonga ni he taimi ni. Ō ia ʻo hire mai ko e kau Fisi ʻo ngāue heni. Kau ʻInitia, ko e kau Siaina, ko e kau hā fua, ʻo ka ko eni tau aʻu atu eni ki Thailand, pea mo Filipaini. Sai. Ko Ko e ʻuhinga ia ko ē, naʻa ku hanga ʻo fehuʻi eni, he ko e fakamatala ʻa e minisitā ko eni moʻui. Ko ʻene fakamatala eni ʻi he press conference pē, naʻa ne fakamatala ai ʻa e lahi e kau mate ʻi he taʻu. Ko ʻene ʻomai mei he statistika. Pea naʻa ne pehē ko e 2014, naʻe toko 900 tupu ʻa e mate ʻi Tonga ni fakalūkufua. 2018 naʻe toe holo hifo 800 tupu. Pea ʻalu hifo ki he 2023, ʻalu hifo ai ʻoku ne pehē ko e 700 tupu. Pea toe holo hifo he 2024, ʻalu hake ʻo 600 tupu. ʻA ia ʻoku nofo ia he ngeau pē, ka ko e 600 pē ki he 900. Sai, ko e poini ko ē naʻa ku hanga ʻo ʻohake, ko e kuo meʻa mai e minisitā, ko e kakai ʻoku lahi mate ʻi Tonga ni. ʻI he maʻu ia ʻaʻaku ia, ko e kakai ʻoku fanauʻi mai foʻou ki Tonga ni, ʻi he taʻu 2018 ia, 2014 ia, ʻoku toko 300 tupu pē. Meimei toko fetōʻaki pē he 300 ia he taʻu takitaha ko eni, ʻoku 100, 900, 800, 700, 600. ʻA e pekia ʻi Tonga tanu. Ko e sio atu leva au he tafaʻaki ʻe taha, ʻi he sio au he ʻata fālahi, loloto atu ʻeku sio ki hono tokangaʻi ʻa Tonga ni fakalūkufua. Sio atu au ia, ke tau vakai ange ʻa e hū mai. He kapau te tau fakakaukau he meʻa ʻoku hū atu, te tau sio ki he meʻa ʻoku hū mai. ʻAlu ē haʻu ke ne fetongi. Sio au ia, ʻoku ʻalu e fika ʻe 300 ē, kae 600, 700, 800, 900 e fai ko ē. He taʻu pē ko eni. ʻA ia ko e sio atu ko e palopalema ia. Ko e ke sio e puleʻanga ia, tokangaʻi e palopalema ko eni. He naʻe totonu ke ngāue e kau tama ʻekonōmika. He taimi naʻa nau tā e mape palani ko ē ʻo e national planning ko ē ʻo ha langa fakalakalaka ʻo ha fonua. Pea ʻoku nau siofi ʻa e kakai ʻoku fanauʻi foʻou. Pea tau siofi mo e kakai ʻoku pekia, pea tau siofi leva ai ʻa e hā ʻetau manpower ko ē mo e kakai lolotonga te ne ngāue e fonua. Ko ʻetau fokotuʻutuʻu palani pau ke ʻi ai e kakai ke ne fai e ngāue. Makehe mo hono teuʻi kinautolu ki he malaʻe kehekehe. Ko e anga ia hono fakalele ʻo ha puleʻanga ʻi māmani. Ka ko e palopalema ʻoku pehē ni. Pau fehuʻi. He ko e ʻuhinga foki he ʻoku hangē ʻe Tonga ni ia ʻo teke ke ʻoua ʻe tokolahi. Kae nofonofo pē he kiʻi taha kilu. ʻAki ʻa e tui ʻa e kau toketā tokolahi ʻi falemahaki mo fakapapālangi pē ʻa kinautolu. Fakasiʻisiʻi he lahi e kavenga, fakasiʻisiʻi e ko e meʻa naʻa nau fekaia. Fekaia ha meʻa ke nau nofo ai. Pau sai pē ia, anga e fakakaukau ʻa e toketā ia. Ka ʻoku ʻikai ke u tui au ki ai, he ko e foʻi fakakaukau foki naʻe ʻomai mei he world, mei he anga ko ē ʻo e moʻui ʻa māmani fakalūkufua. Naʻa nau hanga fakafuofua mai ke ʻai tautolu ke tau tatau mo nautolu. Kai. Ko e ʻuhinga he kuo ʻosi ʻi ai ʻeku fika, ʻaku ia ʻoku ou fika atu au. Fakatauhoa au ia fai ʻeku homework ki he ngaahi fonua ʻoku ʻalu ko ē ʻo tupu mo lalahi. ʻA e lahi ko ē ʻoku nau hanga ʻo ʻomai. ʻA ia, he kuo pau ke, kapau tau fiemaʻu ke langa ʻa Tonga ni fakaʻekonōmika. Ko e kakai, ʻa e product mahuʻinga taha ia ke fakamāketi. Pau. ʻA ia ʻoku tau sio ki he paʻanga lahi taha ʻoku fakahū mai, paʻanga mei he kakai muli. Mei Tonga ni, 400 miliona ia. ʻIkai ke ofi ki ha toe kiʻi ngāue mei he ka manioke pe ko ha talo hū atu, pe ko ha mataʻitofe, pe ko ha meʻa fakameʻa, fanga kiʻi meʻa ko ē kau ki ai he lau. ʻA ia naʻe ʻuhinga ʻeku hanga ʻo ʻohake. Pe fakakaukau e puleʻanga ke ʻai ha foʻi kemipeini. ʻA ia ʻoku ou kau ia he fakakaukau ʻaʻaku ka hū ki Fale Alea, ʻe kau eni, te u fokotuʻu ke paʻanga 500, ki ha ongo mātuʻa, te na fanauʻi mai ha taha foʻou ki māmani. 500, 500, 500. ʻA ia te u sio atu au kapau ko e toko 300 ʻoku pekia. Sio atu ko ē ʻaku ia ko e foʻi taha kilu nima mano pē ia. So, te tau totongi. ʻA ia kapau te u feinga au ke te hiki ki 600, ke ofiofi ʻaki e fika. ʻA ia ko e 3 kilu pē ia, meʻaʻofa ko ʻene fāʻeleʻi mai pē ʻi Vaiola, pe ko Ngū ʻi Vavaʻu, tau atu e foʻi sieke, ʻa e puleʻanga, ko e 500 ē. Pea ʻosi ia pea ʻai mo haʻane kiʻi vahe ʻana ia, ke tokangaʻi ʻene tai pē foʻi taʻu kakato ʻe taha. So? Hangē pē ko e vahe kau vaivai. Ko e foʻi ka ʻana palopalema. He ko hono ʻuhinga eni Solo. ʻOku fakalao pē meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e taimi ʻoku fanauʻi ai tautolu, tuʻutuʻuni he lao pau ke tohi ʻe koe ia ke fakamaau, ʻalu ki he fakamaauʻanga ʻo tohi ai. Ko e foha, ko ʻene tamai, ko ʻene faʻē, fale ʻene feituʻu. Ko e ʻuhinga e puleʻanga ki ai. Ko ʻene koloa koe. Hangē ko koe mo au, koloa e puleʻanga. He te na hanga ʻo fekau koe ke ke totongi tukuhau, ke moʻui ai e foʻi sino ko e puleʻanga. He ko ʻena koloa koe. ʻA ia, kapau leva ko ʻena koloa, ko e fatongia ke ke ako. ʻA ia ko e ʻuhinga kau ʻe koe, ko hangē ʻoku ʻohofi koe ʻa e lunch pea mo e breakfast. Fatongia e puleʻanga ke ne fafanga. Ka ʻoku ʻikai ke fai he puleʻanga, kuo pau ke fai ia. He ʻoku hala. Tau pehē hangē ko eni. Ko ʻenau kakai ē. Naʻe tonu ke tauhi he puleʻanga ia e kiʻi fānau ko eni, he te na ʻohake ʻo hoko ko e taki ʻo ngāue maʻa e puleʻanga. He ʻikai ke ʻai e puleʻanga ʻo ʻomai ha faʻahinga kakai noʻi ke ʻomai ngāue e puleʻanga. Pau ko ʻene kakai. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻeku talanoa ko ē ʻaku. Kuo pau ke tau hangē ko Siaina. ʻIloa Siaina ʻenau paʻanga lahi taha, Solo. He ʻoku nau fakamahuʻingaʻi ha taha pē ʻoku tuʻu he veʻehala, he ʻoku nau totongi tukuhau kātoa pē. Pe ko ha taha ʻoku nofo he fale ʻoku ʻikai ke sai, fale ʻoku lalahi, fale iiki, kei tatau pē. Pea ko e ʻuhinga ʻoku fakailifia ʻene ʻekonōmika, ko honau tokolahi. Sai, ko Tonga ni, ilifia ke tokolahi. Kae ō pē ʻo kolekole paʻanga ki he ngaahi fonua muli. Kapau ko e ngaahi fonua muli te u pehē mai ki he kau taki ko ē ʻoku kolekole paʻanga. Mou ō ako ke ke mahino, ko ho kakai ke fakatokolahi. He kapau, kae haʻu ha kakai tokolahi ʻo ngāue ha puleʻanga ke tokolahi. ʻA e paʻanga ʻe haʻu ke hū mai ki ai. He ko hono moʻoni ē. Fakakaukau ki he foʻi fika ko eni. Pau haʻu ki ʻetau ngāue, ngāue ka ko ē. ʻAlu ki he foʻi toko nima. Fēfē kapau ʻe ʻalu ki he foʻi toko 20. Faʻahinga paʻanga ia, ʻe lahi ange paʻanga nima, toko nima, pe kapau ko ha fānau toko 20 ʻo huaʻi mai. Puleʻanga kakato. ʻA ia Solo te u pehē ko ē ʻaku, ka fēfē kapau ʻe ʻalu hake ʻo taha kilu, pea tau toe tāpolo hake ʻo ʻalu hake, fakaʻamu au ke ʻalu hake ʻa Vavaʻu ke ofi ki ha fika ko ē 2 kilu, 3 kilu. ʻAlu hake ʻa Tongatapu ni ofi, ʻalu hake ke ofi he miliona. Kae hā? He ʻoku lahi pē meʻakai ia, ko e kau palopalema ia. Kelekele kei lahi pē. Ka ko ʻetau kakai, ke tau fakafalala ki ai. He ko e hā e ʻuhinga? He ko ia ia ʻe ō pea ʻofa mai ʻo ʻomai silini lahi taha ki heni. Kapau ke ʻalu atu pē ki he kakai ko eni toko fiha ko eni ʻe toli. Fēfē kapau ʻe ʻalu atu hotau foʻi toko 5 kilu mei Tonga ni ʻo ia kumi fonua ua. ʻO nau ō ngāue. Solo. Fokoleta paʻanga ke ha meʻa fakahū ai. Kapau ʻoku tau laukau pē ki he foʻi toko 300 pe fiha ko atu ʻo toli ki muli. ʻA ia ko e sio pukupuku eni. Ko e ngali fakakata foki e meʻa ʻoku hanga ʻo atu. Ka naʻa ku nofo au ʻo fai ko hoʻo meʻa lahi ki he meʻa ko eni. Pea u fakatau hoa ki he ngaahi fonua kehekehe. Pea u sio ki he anga ko ē ʻa e tupu ʻa Tonga ni mo e anga ʻetau ngaʻunu. ʻOku teʻeki ke ala taha ki he foʻi meʻa ko eni ʻoku ou ala atu au ki ai. Naʻa ku ala ki ai he 2008. Pea pehē pē kau tama ʻoku ngali fakakata. Ko e foʻi tōpiki pelepelengesi foki. Ka tuku ange muʻa pelepelengesi ki he hūfanga fakatapu. Tau talanoa he reality. He meʻa moʻoni totonu ke tau ngaʻunu ki ai. Ko Tonga ni, toʻo e fakangatangata ko ena ʻo ʻai he Potungāue Moʻui, taʻofi ia mei he fakamolemole taimi. Tuku ange, he ko e ʻuhinga ʻoku na fakafolofola pē ia Solo. Ke sio ki he tāpuaki naʻe foaki ʻe Sihova kia ʻEpalahame. Ko e tāpuaki ʻa ʻEpalahame. Ko e tangata talangofua ia. Ko ho hako ʻe hangē ko e ʻoneʻone ʻo tahi. Matātahi. Fakalifia, ē? Pea tau ō leva tautolu ia ʻo talamai ʻe he fakangatangata, ko hai koe ke ke haʻu ʻo liliu e Tohi Tapu. ʻO ke talamai ko e mana ko e meʻa ʻoku tau masiva pē, tau talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku talangofua he meʻa ni, pea tau feinga talangataʻa he meʻa ni. Ko e meʻa ke tau feinga talangofua kakato ki he folofola. ʻE kehe Solo ko e anga ia ʻoku ou sio ki ai. Ko hono totongi ko ē he puleʻanga hano fanauʻi ha fānau, ko ha meʻa foʻou ia ki he ngaahi fonua muli. ʻOku pehē ʻa Nuʻusila ni, ʻAositelēlia, mo ʻAmelika, mo fē, ʻoku ʻi ai e paʻanga tokoni ʻoku fai he puleʻanga, he ngaahi puleʻanga ko ia. ʻI hono fanauʻi mai ha pēpē foʻou, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia ke pehē ʻoku heʻikai ke malava. ʻOku ʻuhinga ʻoku malava ia ʻo fai ʻe he ngaahi puleʻanga ʻoku nau afford, ē. Ko e konga eni foki ʻe taha ke fai e sio ki ai, ʻi he tafaʻaki ko eni. Kapau ʻoku, ko e fāmili, ko e ngaahi ʻapi, ko e ongo mātuʻa mo e fānau. Kapau ʻoku toko fā e fānau. Ko e konga ʻapi pē taha ʻoku maʻu he tamai. Mo hono kiʻi ʻapi ʻuta. ʻOku ʻosi mahino pē ko e tama lahi pē te ne maʻu. Ko e toenga ʻe tolu ko ē, nau hala ʻapi nautolu. Kapau leva ʻe toe fakalahi mai ia ke nau toko valu. Ko e toko fitu ia te nau, ke ʻilo pe te nau nofo ʻi fē. Ka ko e poini ʻoku ou fiemaʻu ke ʻoatu he tafaʻaki ko eni, ke fai hano vakaiʻi ʻoku lahi feʻunga kelekele, ke lava ʻo moʻui ai, ka toe raise e fika mei he 130,000, ʻo ʻalu hake tau pehē, 150,000. Pea ko e poini ʻe taha, kapau ʻe tau sio pehē, kapau ʻe tuku pē ai ke tau lele ʻaki e foʻi ratio ko ia, mate toko 900, fāʻeleʻi mai toko 300. ʻE ʻalu pē ʻosi taʻu ia ʻe 20 mei heni, kuo tau ʻosi nofo hifo tautolu ʻi lalo. ʻE fēfē kapau ʻe ʻohovale pē ia kuo tau holo tau fika toko 50,000 pē. ʻE ʻikai leva ke tau kei patiseti hi, ofi he 1 piliona. Ko ia mahalo ʻe holo hifo tau patiseti ʻa tautolu ia vahe ua pē, 300 miliona pē. Ke fakafeʻunga ko ʻetau kiʻi tokolahi, ke lava afford. Ko e tolu ki ai, kapau ʻoku ʻikai ke lava ʻe he mātuʻa ʻo fafanga ʻenau fānau ki he ako, ʻi he lunch, ʻi he lahi ko ē he taimi ni, ka toe hiki e fika, ko e toe fuʻu kavenga ia ʻe taha hili ki he puleʻanga. He ko e ngaahi hono feingaʻi ko ē ke nau fafanga. Neongo honau fatongia. Ka ko e ʻuluaki fatongia foki ʻo e mātuʻa ia. Ka ko e ʻuhinga pē ʻaku ia, ʻoku mālie e kaveinga, ka kuo pau ke tau sio kātoa holo. Holistic ki he fakakaukau, fēfē hoʻo vakai ki ai. Kita ki fakaʻosi e fakakaukau ko ia ʻEtuate, ko e ngaahi kata taimi, ʻa ta toki hoko atu, ʻa ta toki talanoa. Lau ko ē ko e pehē ko e ʻuluaki fatongia. Ko ia. ʻO e mātuʻa ki he fānau ko hono fafanga. Ko e kole, ʻoku fakapapālangi pē. ʻOku ʻi ai e fiemaʻu ke fai fakatonutonu ai. Ko e talanoa atu ia mei he 8 pongipongi ki he 4 PM. Ko e taimi ako ia. ʻAlu ki he ʻapiako ʻo e puleʻanga. ʻI he foʻi taimi kātoa ko ia, fafanga ia ʻe he puleʻanga, ʻoku akoʻi ia ʻe he puleʻanga, ʻoku ʻi loto kātoa e patiseti ko ia. Ok. Kapau ko hoʻo talanoa ʻi tuʻa taimi, ʻio, fatongia e mātuʻa. Ka ta fakatonutonu ʻa e foʻi talanoa ko ē, ko e ʻuhinga ko e vilitaki atu ke maʻu breakfast, pea maʻu lunch, he ʻoku ʻi loto ia ʻi he foʻi package tatau, he ʻoku fatongia ia e puleʻanga ke ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa ʻene moʻui mo ʻene mate, lavea mo e taʻelavea. Fai ia ʻi he. Kau ai mo e textbook mo e meʻa ʻoku fakakau ai. Ko e poini pē ʻaku ia ke ʻai ke meʻa ʻe he kakai fonua ʻoku hala e foʻi taʻe ʻai ʻo fafanga. He totonu haʻu ia mo e foʻi package hoʻo patiseti. ʻUhinga ko ʻene ʻalu ʻa 74 miliona ʻena patiseti. Sai, kau foki mai ki he meʻa ko eni naʻa ke lave ko ē ki ai ke ʻikai ke ʻi ai ha kelekele. Lahi kelekele. Ko Vavaʻu ʻosi fai e savea. Ka toe pamuʻi ʻa Vavaʻu ʻo laka toko 5 kilu, kei lava pē ʻo Vavaʻu ʻi ai. Lahi ange kae ʻoua fakalahi ngaahi motu. Ko e motu ʻi Vavaʻu ʻe Solo. Ka pē ʻi fakatātā, motu ko eni ko Vakaʻeitu. Ko e ʻikai ha taha ʻe nofo ai. Ongo mātuʻa pē ua ʻoku nofo ai. Tama ko Tēvita Ufra, mo hono mali, naʻe toko ua pē. Fuʻu motu ko ē ʻoku lahi ai Lape. Toe lahi ʻa Vakaʻeitu ʻi Ovaka. Toe lahi ʻa Vakaʻeitu ia ʻi Taunga. Toe lahi ia ʻi Ofu. Toe lahi ia ʻi ʻOlohua. Pea te u lau atu e ngaahi motu kehekehe. Teʻeki ke nofo ai ha tokotaha ia ai. Fuʻu motu lahi. Fuʻu motu ko ʻEuakafa. Fuʻu motu lahi mo e Vavaʻu. Mo e ngaahi feituʻu ko Toka. Vahaʻa ko hono, ʻosi hanga ʻo fika kātoa, ʻa te nau taki pole 30. Hao e 4 kilu kātoa ia ʻi ai ʻo tufa. He motu nau nofo ai. Pea ʻe lahi e paʻanga, nau lava pē maʻu moʻui ai. Ko e ngaahi kelekele ko eni ko ē, ʻoku ou sio atu ai Vavaʻu mo ʻUta Vavaʻu. Fokoleta kelekele, ko e ʻikai ha taha ʻe nofo ai. Tongatapu ni. Hangē ha tahi e kelekele vaoa pē. ʻIkai ke ta lau atu ai Niua mo Haʻapai. Angeange ʻotu motu Haʻapai Solo. Vaoa pē pea liʻaki ʻoku ʻikai ha taha ʻe nofo ai. Ko e poini, ʻoku ʻikai ko e feituʻu ia ke nofo ai. He naʻe ʻuhinga tau ē kapau tau talanoa ki ai ke 1 miliona Tonga ni. ʻE ʻalu ai half e 5 kilu ia kumi fonua ua. ʻA ia ko ʻenau ō atu ki muli ʻo ngāue ai, pea nau haʻu, hangē ko eni ko e niʻihi kuo nau hiki atu. He ʻoku sai pē hiki ki muli kumi fonua ua. He ʻoku ou lava ʻo Solo ke u sio ki he meʻa ko eni. Ke kukui, u nofo ʻo sio ki he siana ko Lavulavu. Ko siana Fisi pē. Sai, haʻu pē ʻo nofo ʻi Lape, mo Langitoa. ʻOsi pē ko ia, ne sio fuʻu siʻisiʻi ʻa Lape. Hiki ia ki Leimātuʻa, ʻai ʻa e ʻapi Leimātuʻa, ke kumi fonua ua ia. ʻAi ʻa e fuʻu foʻi 106 ʻi Toafa. Ia nguna ne ʻosi vaha. ʻOsi pē, teuteu haʻu mo Neiafu, kumi fonua tolu. ʻOsi ʻa e tapa, teuteu ʻalu ki Tongatapu, kumi fonua fā. Teuteu ʻalu ki Nuʻusila, kumi fonua nima. Teuteu ʻalu ki ʻAmelika, ono. Mate ʻa ʻAositelēlia pea fitu. Ko e poini ē. ʻAi ke nau nofo hē pea nau toki kumi fonua ua ai pē mo nau foki. Ka ʻe lahi ange paʻanga ʻe maʻu 5 kilu ko ē te tau hanga ʻo ʻai, nofo 5 kilu ʻi Tonga ni. Ka te tau ō tautolu he ko e kakai talēniti ia tautolu te tau ō mai paʻanga lahi ki Tonga ni. Ka ʻoku te fakaʻosi ʻo ki ha taha ia ʻoku ʻi ai haʻane tangutu hifo ʻo ʻofa hangē ko au ʻoku nofo ʻaho mo e pō lotu ʻia Vavaʻu mo e ʻofa ʻi Vavaʻu. ʻE siʻi fēfē nā Vavaʻu ke kahaʻu. Nofo pē ʻa kotoa ʻo fakapā. ʻE fēfē ʻa Vavaʻu. ʻE fēfē hoku foha haʻane tupu ʻa. ʻE fēfē hoku mokopuna. Te nau pehē kui vale ʻaʻaku. Hala ke fakakaukau mau kahaʻu. Kae haʻu pē ia ʻalu ʻataʻatā atu fai e mo e hala ke ne fakakaukau. Ko e poini ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku ou sio lōloa pē. Ke tau kiʻi tangutu hifo fakakaukau, fuʻu lahi ʻetau ō kole silini. Kae ne toki pē māmuli, mou ō fakaʻaongaʻi hoʻomou meʻa ko ē. He ʻoku mou ō ako lelei pea fuhinga mataʻitohi. Kae mālō hoʻomou ō mai mataʻitohi toe eni ke mai ʻofa mo e manavaʻofa ke, mo e foʻi mafu fōlahi pea mo e kete lelei, mo e loto lelei, pea ʻoua loto siʻi, kae loto lahi. Ke fai ha ngāue ʻoku lahi. He ko Vavaʻu lahi. ʻOku ʻikai ko ha fonua siʻisiʻi. Ka ia, ʻe hoko e foʻi meʻa ko eni mei Vavaʻu. Pea toki fanauʻi mautolu ʻa Vavaʻu Haʻapai mo aʻu mai Tonga ni. He ko e ʻuhinga, ko e fonua ʻe teu tui ʻe faingofua ke kamata ai Solo. Pea ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pē Solo, ʻoku ʻikai ko haʻaku toe talanoa ʻeni ko haʻaku fakakata. ʻOku ou tui pē, ko ha vīsone feʻunga eni mo hono taimi totonu ke fakaava e matapā ko eni. Tau hanga muʻa ʻo foki ki he lau pē ʻa e folofola, fakaivia ʻa e fakatupu naʻe ʻomai he ʻOtua. Kapau ʻoku palopalema ʻetau lau, ʻo te ueʻi, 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 ʻe fai e ueʻi holo. Ke lava fit in ke fakafaingofua ai. Pea ʻikai ke ngata ai, tau sio ki hotau kahaʻu, pea tau sio mo e ki ha founga ʻe lava muʻa ai, ke toe tuʻumālie ange ʻa Tonga ni, ʻaki haʻatau maʻu ha kakai tokolahi. Pea, ʻoku ʻi ai pē ʻa e meʻa ʻe taha te u kiʻi fakatauhoa siʻisiʻi ē pē ʻoku tānaki. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he fakatapu. Ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ou ʻilo lelei ki he siasi ko eni. ʻOku nau feʻunga mo e toko 17 miliona ʻi māmani. Ko e ngaahi siasi ko eni ʻe 23 ko eni ʻi Tonga ni he taimi ni faka-Kalisitiane. 23 e siasi kehekehe ʻe 23 ʻi Tonga ni. Kau ai mo e siasi ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e hā e meʻa ʻoku lahi pehē ai e silini ʻa e siasi ko eni? ʻOku fehuʻi pē ʻaʻaku. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻI Tonga ni, meʻa ko e siasi pē ʻoku tokolahi taha ʻi māmani. Tau pehē ko e, tau pehē, nau taki paʻanga ʻe taha pē he ʻaho. ʻA ia ʻoku haʻu e 17 miliona he ʻaho. Ka ʻoku ʻikai ke 17 miliona ia. Ko e vahe hongofulu ʻa e tokotaha ia, ʻoku meimei ʻoho pē ia ki he 20,000, 30,000 he taʻu. Fakaʻavalisi ʻe tautolu. Ko e haʻaki ko ia. Fānau atu e miliona mo e piliona. Ko e poini tatau pē, ʻa e mahuʻinga ko e tokolahi. He ʻikai ke lava, hūfanga pē he fakatapu, ha siasi ia ʻi Tonga ni, Tongatapu, ʻi Tonga ni ke feʻauʻauhi mo e, he ʻoku nau toko 17 miliona nautolu. Ko e ngaahi siasi ia ko ē, mahalo nau he ofi atu ki he 40,000. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku mafaifai ai ē, ʻoku ʻikai ke toe koniseti nautolu ia. ʻOku haʻu pē silini ia ke langaki ia, langaki fuʻu temipale, langaki falelotu, totongi ē, fakafekai ha taha ʻi he kāingalotu ʻoku fafanga. Naʻa nau ʻomai e fale 200 ke tokoni ki he kakai ko ē masiva. ʻA ia ʻoku ou kau eni he pōlani ʻaʻaku ē Solo, ʻosi talanoa pē mo takimuʻa. Naʻe ʻomai takimuʻa ʻe taha ki ʻapi ni ʻo mau kai heni he konifelenisi, ngaahi māhina ko ē. ʻApi ko eni Tongatapu. Ko e tatu meʻa ko eni. Naʻa ku hanga fakapā ki ai, kau e meʻa naʻa ku kole ki ai pe lava tokoni Tonga. Solo, lava. ʻE fulefu kiʻi meʻa kātoa ko eni tau fiemaʻu, tau toki ʻai ko eni ka ʻilo, ka ʻoatu ʻetau fiemaʻu pea tonu ʻenau fiemaʻu. Lau miliona ʻe laka ai mai he ngaahi tokoni ko eni mei fē mo fē. Hangē ko ʻetau hala puleʻanga, hala masiasi. ʻE lava ia. Ka ʻoku ʻikai ke nau loto foki haʻu pē ki he kakai ʻoku nau mēmipa ai. Ko e palopalema kole pē ʻa Tonga ni, kole pē ko ʻenau kau mēmipa. Ko e hala ia. ʻOku ʻikai ke pehē natula siasi. Ko ʻete kole, kole kātoa ki he kakai siasi mo taʻesiasi. Pea fie tokoni mai leva siasi. Ke ma, ko e ʻuhinga ia, ʻoku ou loto lahi ai, Solo. ʻA ia e meʻa ko eni he tui foki mo siasi ko eni ki he. Nau tui nautolu ke tauʻatāina pē kakai, ke nau fānau. Hā e tokolahi taha. Ko au Solo naʻa ku faʻa ʻomai ke toko 20 fānau pē, 25. ʻIkai foki ke lava. Ka ʻoku ou tangi ko Ongifoa he taimi ni. Naʻe kei iiki ʻo tangi. Ka mo mali ha ʻaho. ʻOfa mai mo siʻi ʻEsela, ʻo naʻa te holo he 20 ʻo fānau. Kae kata pē foki ʻa ʻEsela ko e tama siʻi pē, ko koe, ʻai ke 25 koe. Te mo tui mai ka te mo hoko ko e fuʻu puleʻanga lahi. Pea te nau mali hoʻomo fānau toko 20 ko ena, ko e fanga mali ʻe fiha fuʻu fāmili ʻe 20 te nau haʻu. Pea ko e fuʻu puleʻanga kakato. Pea naʻe kata pē foki, ka ʻoku ou pehē loto. Ko ʻene ʻuluaki maʻu e mahino ko eni kei siʻisiʻi hake, tupu hake. ʻOku ou tui te u aʻu fānau ki he toko 20. Ko e hā e ngata. Hangē ko koe Solo, pe ko e kei taimi, fakapō ke kei taimi Solo, ʻofa mai Solo. ʻOku ke fai lahi taha. He ʻoku ou tui ko ʻaku ko e tāpuaki ia kia kita mo hoto mali. Ko e fānau naʻe tāpuaki ʻaki ʻa ʻEpalahame mo hono hako, ʻe hangē ho, he ʻikai ke ha taha, pea ko e taha Solo, tau pehē, fekai ʻa Tonga ni. Tala mai ange ha foʻi statistika, pulu mai ha taha ʻi Tonga ni. Mate ha taha ʻi Tonga ni fekai. Solo hala, Solo hala ta. Ko e mate ʻi Tonga ni, ko e toto māʻolunga, ko e kofu ua, ko e ʻate, ko e mate, kai fiu ʻaupito. Ko e fuʻu sisino, fuʻu lahi kai. Solo, ko e kole Solo, ko e foʻi meʻa ko eni ko e hanga fokotuʻu atu. Te u muimui ke hoko. Fāʻele pē ha taha, tau atu ʻene sieke 500. Toe tauhi mai pē ko e ke moʻui lelei. Toe ʻai te tau hanga leva ʻo kemipeini ʻa e fānau tokolahi. Kapau ʻoku ʻikai ke feʻunga honau fale, langa he puleʻanga fakalahi. Ka tuku ke nau fanau. He ko ia, ko e ʻai eni Vavaʻu ia he taimi ni ʻo ʻāpuaka ia, ngaahi ʻāpuaka piliki pea ʻato ia. Ka ʻai fuʻu laʻi sima ke nofo ai mo ʻene vai. Kae tuku e kakai ke nofo he fale tokasi. Maʻunga e puaka ia. He fili Fale Alea e puaka, he fili eki. He kakai. Hala ia. Lau feinga e kakai ke. ʻOku tō e fakamamafa e puleʻanga ia ʻe tui ko ʻaku. Mo fakapapālangi pē kinautolu fakamolemole. ʻOku talanoa ki he puleʻanga fakalūkufua, ʻuhinga ki he CEO pe ko hai fua. Tō, nau tō, nau fakamamafa he meʻa kehe. Mou nofo he kakai. Tau nofo ʻetau fakamamafa he kakai. He ko e kakai ia te fakamoʻui ʻa Tonga. ʻOku ʻikai ko hoʻo vanila pe ko hoʻo mataʻitofe pe ko hoʻo ngā kai. Nofo he kakai, ʻo tokangaʻi e kakai. He ko e kakai te ne langa e fonua. Pea fiemaʻu ke tokolahi. Pea te tau lava leva ʻo maʻu ho fonua ʻo ka haʻu. Fiefia, koeʻuhi he ʻoku tau fai ki he finangalo ʻo e ʻEiki. Langa pē ʻe Solo ki langa ka ko sio mako. Mai ē, ne fakataha he valu, ʻa fitali mai e ongo tama ko ē ka. Ko e tui mahalo ʻoku ta ngali feʻunga ai. ʻOku hangē ko e lau, ʻoku kata mai ʻa Kositino Sitake mo meʻa ʻi he talanoa mo ʻomai e fika ʻoku ke ʻomai. Ka ko e meʻapango pē ʻoku tau toki ʻilo e foʻi mōtolo ko eni, ʻe Lavulavu, ke toki ʻomai e foʻi mōtolo tōmui kae sai pē tali ki he kau tama ko eni tupu hake. Ke nau fakaako ia, ē? Tōmui mau ʻikai ke tōmui ko Solo, moutolu ko ena mo kei tangata kei iiki pē. ʻOku ʻikai ke mau tōmui mautolu ia ka ko moutolu. ʻOti, mou ʻofa mai ʻo tokanga ki he tokolahi e fānau Solo. Mou tokanga ki ai. Fakamālō atu, ʻEtuate, he lava ko ē ʻeta polokalama he ʻaho ni. Ta toki hoko atu pē he uike kahaʻu he ha taimi faingamālie ai ke hoko atu ai ʻeta polokalama. ʻOfa atu ʻEtuate pea mo e ngāue ʻoku fai mei Tonga. ʻIo, mālō. Mālō. Kāinga, ʻoku ou fakamālō lahi atu he lava ko ia ʻetau polokalama pea mo ʻEtuate Lavulavu, polokalama fika 18 ia, pea mo ʻEtuate Lavulavu, tau liliu ki ha Vavaʻu ʻe toe koloaʻia ange, lava ke fakahoko atu e polokalama ko eni, ke u kiʻi toʻo ange muʻa e, ke tau liliu ki ha Vavaʻu ʻoku toe koloaʻia ange. Pea toe tā tuku ʻaki he polokalama. ʻOku hangē eni ko ʻene talanoa ko ē he konifelenisi. Kapau he ʻikai ke fai ha kai, ʻe ʻikai ke konifelenisi ʻe koni pē ia. Ka ʻoku hangē ko e foʻi mōtolo ko eni ʻoku tā tuku ʻaki ʻetau polokalama he ʻaho ni. Foʻi mōtolo ko ē ke toko 20, toko 25. Ko e ʻuhinga ke ʻa Vavaʻu, ko e talanoa eni ki Vavaʻu, ē. Mahalo ko e taʻu pē 10 mei heni, ʻoku kau mo e funga niu, mo e funga ʻāpele, mo e funga koava, mo e meʻa he tau hekeheka ai ʻi he foʻi mōtolo foʻou ko eni kuo ʻomai he Haʻamala Vavaʻu, he ʻEtuate Lavulavu, ke tau hokohoko atu ai ʻi he ngaahi polokalama ko eni ka hoko mai. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, lava lelei ko ē ke mou kau mai heʻetau polokalama, fakamālō kae tuʻu atu ʻi he maʻu taimi ko ia ke kei hokohoko atu ʻa e polokalama, pea pehē foki ki he letiō ko ia, 88, ke u kiʻi hanga ʻo maʻu hake letiō ko eni. Letiō ko e 88.1, letiō ʻa e kakai, fakamālō atu kiate kimoutolu, tāpinga kae ʻumaʻā e kau ngāue he letiō, ʻi hono ngāueʻaki e ngaahi polokalama kuo ʻoatu pē mei Vipon, ʻo lava ʻo play atu ke fanongo ki ai hotau kakai ʻi ha faʻahinga tapa pē ʻi Tonga na, ka ʻoku pehē ʻa e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, ko e ngata ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni, ʻoku ou tui mahalo ko e toki hoko atu pē ʻetau polokalama ʻi he uike kahaʻu ka mou meʻa, tau toki felongoaki.